Muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia tudo cabo-verdiano que está espalhado na todo canto do mundo, porque no está num live de muito importante de reivindicação e também pergunta e não te espera a resposta, porque o senhor e o médico doutor João Lima, que está ali nesse live, também faz uns perguntas, mesmo até responde, mas sempre faz uns perguntas, qual é a razão que ainda é ka ser enquadradu pa el kumesa se trabadju duranti X tenpu ki el sa ta guarda un risposta ki ti inda ka sai i ka ten ninhun splikason. Agora, kuze ki nu sa ta ben faze? Primeru di tudu ki N ta pidi tudu algen ki sta ben es live li pa nu konpartilha, nu pasa es mensajen li pa tudu algen, purki é un médiku ki sta li, é un kardiolojista, el ki ta faze se aprizentason. Óra ki nu faze-l pergunta, el ta pode responde-nu tópiku pa tópiku pa nu pode intende. Bo ki sta na live pode bu kontributu pa es mensajen di bai más lonji pusível purki nu prisiza di médiku dentu di Kabu Verdi. Saúdi sta na txon. Nton nu sta li ku sinhor sinhor João Lima, ki é un doutor kardiolojista, el tanbe é ortopédiku. El ta ben fala sobri se pesoa. I bu pode faze bu aprizentason, favor, so pa faze aprizentason, data konpartilha. Bu pode faze bu aprizentason. Ok. Uh, nha nome é João Lima, natural de Santo Antão, nascido na Figueira da Ribeira Grande, me iniciado nos estudos primários na Figueira de Cima, pôr-me lá para externato me fazer segundo ano, aos 12 anos, quase 3 anos, me parti para São Vicente, fazer sétimo ano, depois me foi professor de ciclo preparatório no Porto Novo, daí me parti para Cuba, me 10 anos na Cuba, fazer medicina física, medicina geral, Uh, depois vim para Cabo Verde. Me foi colocado na Boa Vista, na Boa Vista, na, na altura que tinha aeroporto, que tinha movimento, que tinha, tinha 3 mil habitantes. Então eles propõem-me para Porto Novo. Para Porto, me aceitaram para Porto Novo. Uh, na Boa Vista estava a ganhar 120 conto, mas me negaram para Porto Novo a ganhar 60. Uh, tive lá como, tive lá como delegado de saúde durante 5 anos. Depois me parti para São Vicente, trabalhei 8 anos no São Vicente. Depois, por razões que me também explicar posteriormente, me parti para Itália durante 5 anos para fazer cardiologia na, na cidade de Turim e mestrado na cardiologia na Universidade Católica, na Universidade Católica de Roma, no Instituto de Alta Formação, onde eu estava a fazer, eh, Instituto de Alta Formação estava a fazer eh, teoria e no Hospital de Gemelos de Roma estava a fazer eh, prática. Depois também, mesmo paralelamente, como que tinha outras coisas a fazer, me estava a dedicar somente à cardiologia e vasos, minha professor Fiola, eh, eh, Marco Fiola, dizia-me, João, vou acabar de ficar sem fazer vasos. Então fazer Doppler na Universidade Incurável de Nápoles. Então fazer cardiologia e vasos né, durante 5 anos. Eh, bem para Cabo Verde, comecei a me integrar, comecei a trabalhar logo na cardiologia, 17 anos de cardiologia, depois houve umas coisas que aconteceram que não te vou explicar posteriormente. Nesse momento, muita parada tem 6 anos, sem fazer nada, depois de 30 anos de experiência, muita parada sem fazer nada. Portanto, não te, não te vou explicar porquê, alguns detalhes das coisas. Esse é mais ou menos o historial, né? Ok, nu ta agradese. Kuzê ki nu ta pidi pa tudu algen ki sta nes live li pa konpartilha porque Cabo Verde é un país ki, modi ki nu ta ten un kardiolojista, un pesoa formadu, un kuadru putenti e Cabo Verde ku problema de saúde. O maior problema de Cabo Verde é saúde, é falta de médico, falta de hospital, falta. Sem saúde que tem vida. Gente, tudo alguém compartilha, porque não tem um X perguntas para não fazer e nosso contributo é importante para nos esclarecer cabo-verdiano situação real de Cabo Verde. E há quanto ano que eu tenho feito formação de médico e quando vou fazer aquela formação, quando vou fazer aquela formação, vou vai diretamente para Cabo Verde qual desempenha a função? Respondem quatro anos, cantando Cabo Flango, só para não poder entender. Bobi. A João. João, Zatobi. Pois. Uh, Alex, minha médica tem 30 anos. Eu... Tive 10 anos, 30 anos. Minha médica tem já há 30 anos. Sim, me dizendo médico há 30 anos. Tem 30 anos formado. É ka tudu es problema. É interrompido. N sabe. Está interrompido. Ó João, você tá ouvindo? Você bem impedir live. Você tá ouvindo? N tu vi sim. Então, sei, sei o tormento. Sim. Boa que tu vim. Você na live. Alguém que chama gosta ele sei o tormento, chantou o tormento. Torna entra. Gosi di ke te ben txoma. Gents, ouve interferências, bata compartilha. Hora que te ben. Ora ke ben pa live N ta torna pol. A mudjer, N sta dentru, N sta dentru di live. Abo bu kortan live, N sta dentru di live manenti. E ta torna entra, e ta torna ben. Era pa N atendeba kel telefoni na otu lugar, ma nhos ba ta konpartilha, gentis. É un situason lamentável, un situason konplikadu. i pur isu ki N sta fla nhos i kuzê ki nhos debe faze, nhos konpartilha o másimu i purki es asuntu é un asuntu muitu a sériu i nton N ta pidi pa kon ki ten más algen, más audiénsia pusível purki purki é muitu inpurtanti nhos nhos ten informason i nhos konpartilha pa kon ki nu pode sta más konektadu. Nhos ba ta konpartilha, gentis. Nhos ba ta konpartilha, manenti. Nhos ba ta konpartilha. Nhos ba ta konpartilha, gentis. Gosi ke ta ben txoma-m, sen nisisidadi. Gentis, a minha tilifoni ta sta karagadu. Era pa N atendeba na otu tilifoni. Era pa N atendeba na otu tilifoni. Nhos sa ta odja, N sa ta spera-l. N sa ta spera-l. Nhos sa ta odja, N sa spera-l pa el ben. Nhos ba ta konpartilha manenti, nhos ba ta konpartilha, nhos konpartilha live. Konpartilha live, nhos konpartilha live o máximo possível, porque é muito importante es live li. Gents, e, e mi que é produtor, mi que é realizador, mi que ta atende telefone, mi que ta lê mensagem, mi que ta fazer entrevista, tudo é mi. Então ele ta ficando tudo riba de mim. E é txeu, nhos sa ta odja. Às vezes algen ta txoma-m, às vezes nhos sa ta odja. É, é un trabadju, é un trabadju difísil e kansativu. Sima nhos sa ta odja. Nhos, nhos ba ta konpartilha, gente. Nhos ba ta konpartilha. N sa ta spera-l manenti. É un situason konplikadu purki maior prubléma ki nu ten na Kabu Verdi é prubléma di saúdi. É un prubléma lastimável, monti di algen ta móre. Kaba un médiku kardiolojista, kardiolojista di kurason. Nhos sabe prubléma, Carlota móre pur kauza di kurason. Nhos sa ta odja? Ali dja el ben. Djenti, nhos konpartilha. Nhos konp. Máximo, u pode fala pa N obi, pode fala pa N obi si son sa sai, porque alguém txoma. Ó João, nhos fala pa N obi. João, bu pode fala. Fala pa N obi. Então vemos. Ok, ok. Tá Sim, tudo sim. ok, gente. E sima bu sa ta flaba, Alex, sima N ta fala. sim, Porque tu sa vim. é pamodi alguém txoma. N sa ta obiu. Bu sa ta obi-m? Fala. Alex. Ah. Bu ta obi-m? N sa ta obiu, yeah, N sa ta obiu. Bo ka sa ta obi-m? Abo bu sa ta obi-m? Aham. Nton bu pode responde kel pergunta. Pode fala, Sim. N sa ta obiu. N sa ta obiu, bu sa retu, Ah, pode o que que se fala. passa? Não, eu tô ouvindo, Alex. Ó, ó, Alex, N ta te falou de Ah. minha formação. Sim, N ta te falou. Minha, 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 minha currículo. Vou ficar a fazer uma pergunta. Me ouvi. Sim, Alex. Sim, pergunta ki N sta faze-u é a kantu Sim. anu ki bu sta formadu? Bu fla Nka bu fla 30 anu, pode kontinua. Sim, sim. Fala, fala agora. Pode falar também. Pode Sim. fala. Gents, es sa ta korta live, N ka se pamodi. Xa-m odja un kuza li. Kuzê ki sa ta pasa? Pamodi es sa ta korta live i é konplikadu ora ki ten un algen di un nomi grandi ki é un médiku kardiolojista ki daba se se entrevista li. Nton, N ka sabe kuzê ki sa ta pasa ku es, purki internet é na Kabu Verdi ki es sta i es pode blokia internet, es pode faze tudu kel-la, tudu é pusível i é un sistema ki ki é konplikadu. Kabu Verdi é konplikadu, nha sa ta odja. I komu óra ki ben pa Voz di Povu tanbe ta ten, el ta ten un inpaktu grandi i tudu tudu mundu ta odja pamodi é un kanal grandi i dentu di Kabu Verdi. Nton kuzê ki es ta faze? Es ta tenta blokia internet, es ta tenta faze algu kon ki i ka ten kel informason pa sai di Kabu Verdi. Nu ka sta na Koreia Koreia de Koreia do Norte, sima nhos sa ta odja, nu ka sta na Koreia do Norte, na undi ki algen ka pode papia. Es fla Kabu Verdi é un país dimokrátiku. Nu sa ta spera pa nu odja se ta entra live. Se ka entra live, N ka ten nada di faze, N ta kontinua, N ta ben faze un live, ki é nha lives konstantimenti. N sa ta guarda se informason pa N odja kuzê ki sa ta pasa ku es. N ka sabe kuzê ki sa ta pasa ku es, ki é, é konplikadu, nha sa ta odja. Já estou a ver, mas cortar. Txeu algen sa ta pidi odja es live li, mas N sa txoma-s tilifoni ka sa ta da na Kabu Verdi. É konplikadu, gente. É konplikadu es situason li, es na São Vicente. E é konplikadu, é un situason konplikadu, nha sa ta odja. Nton, pur isu N sa ta pidi kada un di nhos li sini e, e, e com, li. Não, oh, nos fala Cabo Verde, manda link, link, manda link. Não, mo que tá mandando o link, se é bobo que está na coisa, não, não, nos fala Cabo Verde. Ah, boi, acabou que você tá vendo para live, mo que tá mandando o link. Gente, é, é uma situação complicada, eu só tô hoje. É uma situação mesmo lamentável, porque é um médico que tem para informação mais de 5 anos que ta pôr trabalho, que tem resposta, que tem nada, e que é bem reivindicável e cinema. Nunca sabe dizer que isso acontece lá. É uma situação frustrante e sabendo que não tem uma saúde de Cabo Verde lastimável, não tem, não te precisa de médico na tudo ilhas de Cabo Verde. Cabo um médico de 30 anos de carreira que te trabalha na Cabo Verde para morrer. Eles respondem, o que está fazendo para um cardiologista, ao mesmo tempo também a ele é um fi, de fisioterapia. Alex internet de nós te serve. E, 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 não, Daniel, e te, te serve sim, não tem que pôr. Não espera ali para não olhar. Dizer que você tá passa. Você, ah, para, esse está bem, esse está bem, esse está bem, esse está bem. Você tá espera as manentes, gente. Você tá espera as manentes para entrar. Porque aquele é um live é, é lamentável. Você tá hoje. Você tá esperando. E chanflas para entra. Para modinhos entra. Não se espera, nhos. Gente, e internet na Cabo Verde é que só saúde, é um problema, tudo coisa é problema. É problema, é problema de avião, é problema de barco, é problema de desemprego, é problema de hospital, é problema tudo inteiro alguém. Tem um, tem lugar, tem um cemitério que está que causa tarracha, parede está, mas tanto alguém está morre, se enterrar que tem espaço. E tem, se vai abrir outros cemitérios também. E é um problema grave dentro de Cabo Verde que alguém quer hoje. E essa toda, que nós nunca que entende, nunca que percebe. I nu tene un médiku kardiolojista i tanbe el é di fizioterapia. El ten 30 anu di karera, el é ka sta enkuadradu, el ka sta ta trabadja i ka ten resposta, ka ten nada. Agora nhos odja un situason, ministra di saúdi e, e, el estuda direito. Un médiku, ministra ou ministru di saúdi ta ntende, es ta podia papiaba ku médiku diretamente, linguajen tékniku, es pode ti avalia, avalia ou avalua ke se sta kapasitadu pa el trabadja ou pa el ka trabadja. Mi é César. César, é bo? Ok, xa mandou link pa lá, ok. Xa mandou link pa lá, César. Xa ngodja di César, bo kela bu sa ta ben pon ben entra. Dja nhos fika ta spera li pamodi é un situason komplikadu. Xa un si ta manda link ali. Xa ngodja si ta manda-l pa li. Para, ta manda-l ele através de outra coisa. Para ali. Xa un si ta manda César link através de Fala mandando. Não, é César, minha César. Então, mo que nos. Não, mim que até queria muito bem falar. Xan se. Ok. Enestita, ok. Nesita, ok. Ok, xa mandar pa lá. Pa modi ka manda di. Pa mo ka manda, gente, é uma situação lamentável. Nunca gosto de ter live sim, eu só tô hoje. Nunca gosto de ter live sim, não estava direto na live, não estava direto na live, gente. Escreve bloqueia, just bloqueia, just fala que escreve bloqueia live. Então chama esse manda, sinta manda César. Panha telefone, ô César. Não, panha telefone, sim, chamou. Panha telefone, que pôr panha telefone, panha telefone de meu, panha telefone. Panha telefone para me confirmar se é porque gente se tenta bloquear live para médico capapia. Panha live, César, panha, panha telefone. A mim você tá chamou. Panha telefone, não tá papia, então não tá confirma, não tá confirmando, tá mandando, ninguém se manda link. Põe alguém que nunca sabe quem. Ele é bom que está na nos fala Cabo Verde. Ok, ok. Então já mandava então. Nós hoje uma situação. Ok, ok. Já mandava então. Já mandava, já mandava, já mandava. Já mandava gostinho. Ok. Gente, é uma situação complicada. Eu só hoje alguém fica a corre de um telefone para aquele outro telefone. Aquele que raio, man. Aquele coisa que isso acontece na Cabo Verde, man. É assim que se quer para alguém vá para frente. É assim que se quer para alguém vá para frente, gente. Nós respondem ali, para modi, já mandar para outro telefone. Gente, gente, situação de Cabo Verde que está bonito. Sistema de Cabo Verde que está reto, não. Agora, nós está respondendo essa pergunta ali. A Bogossi ali, esses que estão na televisão, esses que estão chance na televisão, esses que estão chance na, na, para o papia, esses que estão numa potência, fechou tudo porta. Está bloqueou agora o telefone para o papia com alguém, para fazer live, agora tinha o telefone, está vai mexer, que é que raio de mundo. Já mandou, César. Já mandou naquele página daqui, Buflan. Já mandou, entra lá naquele página. Já mandou. Já mandou ele. Não, me entrar na boa, que elas não tinham entrado na boa. Bota na Mandar direto. Mandar direto. Direto para Nandé. Para nós fala. Já mandou para nós fala, já mandou para nós fala. Já mandou direto para nós, para nós fala. Mandar direto no Facebook. Mandar direto no Facebook, direto no Facebook. Direto no Facebook, como assim? Lá naquele página meu, lá, nós fala, quer ver? Já mandou, já mandou, já mandou lá aquele, aquele link, link que mandou. Gente, bloqueia as coisas. Já mandou, já mandou lá, gente. Nós entra lá, nós entra. Não, essa não é mensagem. Essa não é mensagem, gente. Nós vem na mensagem, é na mensagem que nós está tchau. Ok. É na mensagem dele, na mensagem de nós fala Cabo Verde. Ok, nós entra lá, gente. É um problema. Cabo Verde é um dor de cabeça, gente. Nós entra, gente, só te espera, nós. Nós entra. Sim, tchau, tchau, tchau. A tita bate entrar. Sim, não, minha se estou para mim, nós hoje nem nós na nós fala. A minha se estou em nós e para mim, nós que se Não é a link, não é a link, agora te abrindo. Ok, nós nós abrindo. Ok, nós abrindo. Eu tento carregar. Ok, ok. Gente, internet de É Cabo Verde. complicado, é complicado. Essa coisa de na Cabo Verde é grave. Oh, Billy, não, não tem outra solução. Se eu que consigo, não tem outra solução. Não tem outra maneira que ele faz também, ok? Não tem outra maneira mais simples também. Você vê que é verdade, Beto, tudo o que também quer falar e tem provas. Então, já é assim, este, este sentimento, Beto. Yeah, ok, ok. Então, nós entra, não se esperem, ok? Ok, sim, Ok, tchau, tchau. tchau. Ó, gente, você está esperando, se você falava, nós, é uma situação lamentável e um país nessa condição que está para frente, um país assim que está desenvolve, um país que quer mudança que está para frente, um país que você tá vive, que você está bloqueado, está tapar o boca, está proibido, e está proibido de fala, está proibido de de expressa boa opinião, de escolha, de fazer, de trabumente, de de gente. Agora que um alguém, a hora que um alguém nunca pôde gostar de mim, eu tenho. Gente, não se afrontaram com alguém próprio, man. Nós ouvimos, coisa que quer fazer uma coisa muito importante é que é que a situação ali é uma situação caricato que tem necessidade que ali que é país desenvolvido é assim que nós quer Cabo Verde. Então fazíamos essa pergunta ali. Gente, se não consigo fazer live que ele não tem, também não tem um live que é também fazer e como eu se ali na live também fazer um outro live porque em Santa Guarda para entra ainda se quer entra e é, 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 é problemático a situação de Cabo Verde é triste e lamentável se nunca luta para nos direito é quem é que te luta para o direito que ele é uma pergunta que está fazendo tudo cabo verdiano se boca luta para o direito quem é que está luta para o direito já não sou com 24 minutos com um problema de internet que ele apanhou hoje uma situação de um país em pleno século XXI. É aquele que está a falar Cabo Verde e, e Amadeu Dias, deixam de falar banalidade e falar palavras obscenas. Não querem ouvir sair do carro. Ele, quem é que você está cobrando ali para tá ser? Quem é que ouve uma coisa ali? Ele, um país com aquela situação lá que estava para frente. Ok, gente, just... Ok. Gostas de ouvir o melhor. Então, gente, já vem para lá e O Alex, pá. todo mundo Eu estou com compartilha. Olha, E a gente, quem os bem cobra, como sou um monte de gente na live, e está alguém que é chateia, Pamodi ka kre pa papiadu, ta difende sistema. Nton, nu ben fala, xinti avontadi, trankuilu. Kantu anu dja bu ten di bu prufison di médiku ta en funsionalidadi? Nu ta ben ta ba panha kes pergunta, N ta pode faze-u. Alex, ben di Kuba na 1990, finais de 1993, N kumesa ta exerse na 1994. Mi é médika ten 30 anu. Bu ten 30 anu di médiku, ma bu trabadja na ki Sim. lugaris dentru, na ki lugaris dentru di Kabu Verdi ku trabadja? Kuandu N txiga na Kabu Verdi, N foi, N ba, N sta un mês na praia, dipôs enkaminha-m pa Boa Vista. Mas na Boa Vista, na altura, ka tinha movimentu, tinha 3 mil abitanti, porque ka tinha aeroportu, ka tinha nada. Então, uh, uns tempos depois, o ministro dizia-me, oh, João, tô com um problema na Porto Novo, se você podia me ajudar, mas na Porto Novo vou estar a ganhar 60 conto, e no Boa Vista vou ganhar 120, dizer que me importa. 60 conto na Porto Novo é minha ilha, se me poder ser útil para Porto Novo, me está bem assim. E me vai ganhar, me de ganhar 60 conto, 120 conto na Boa Vista, me vai ganhar 60 na Porto Novo e me, me ficar satisfeito, nunca te arrependido. Sim, e modi ki foi bu reintegrason? Mo ki foi recebido pa populason e também pa, pa kes médiku ki bu encontra ou na kel hospital ki bu a trabadja, modi ki foi recebido? Alex, primeiro mês foi um bocadinho, um bocadinho traumático porque eu tinha sido professor lá. Eu era muito jovem, tinha 17, 18 anos. Então, quando chegaram a dizer, é, é quem tinha sido delegado de saúde é aquele João que era cá, professor ali. Então foi assim, mas dentro de seis meses as coisas mudaram. Seis meses. Até quando me saí de lá, 1999, tive 95, 94 e 99. Tudo gente de Porto Novo era meus amigos, eles tributaram um carinho jamais visto na Ribeira Grande, onde é que eu nasci. Portanto, me saí de Porto Novo que uma satisfação bem grande, porque está a dizer que me está a trabalhar teu, e está a dizer que me está a resolver teu problema com o médico que eu tinha resolvido no Porto Novo. Porque como eu um Porto Novo, eh, onde é que está, quem está internado doentes era enfermeiros, está a dar era enfermeiros, o paciente estava a morrer toda hora, tinha verba para alimentação e pôs coisa que as verba ninguém sabia desde, me apanharam, pôs tudo na linha, Uh, pacientes, a passar, a partir de quando estive lá, tinha internamento geográfico, a gente está bem de longe, e tinha internamento também de cidade. Que a gente geográfico uh, tinha todos estes, tinha essas refeições, café, almoço, jantar. Me contactavam pescadores, os casos vendem peixe barato. Me contactavam comerciantes também. Foi uma, uma relação muito, uh, digamos, não tinha uma relação de equipa e fraternal ou solidária. Então consegui mudar Porto Novo um bocadinho segundo a população dizer, me põe um eletrocardiograma lá, nunca tinha feito, nunca, desde a independência, nunca tinha feito um exame de coração no Porto Novo, tinha que fazer a primeira vez, me comprar minha bolso, Peralta é testemunho, Pedro Peralta, uma equipa de extração dentária que já tinha problema de, de periodentite, problema dentário, me pôr lá, um bocado de dentro de graça, até talvez gente de Ribeira Grande entrar dentro do Porto Novo, me estava a fazer pequenas cirurgia na Porto Novo, que de Ribeira Grande que está a fazer, estava a andar a gente só sendo vai operar, pequena cirurgia, me estava a fazer tudo, pequena cirurgia na Porto Novo. Nós, em miniatura, mas não tinha, em termos de diversidade, na Porto Novo, não estava a fazer mais do que em Ribeira Grande. Lá um hospital regional não era, não era um, um, delegacia de saúde. Mas, no decurso daqueles 5 anos, foi um, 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 um badalá com dívida grande, um peso em cima de mim, um dívida de gratidão, porque um azar de gente tinha problema, já tinha, tinha tensão alta, acho que tinha tensão alta, tinha cardiopatia hipertensiva, coração já grande, Naquela altura, o meio diagnóstico que tinha era uma radiografia, me deu a exploração grandão. Comprar, foi obrigado a comprar um eletrocardiograma por parte de dinheiro minha, que é um médico que tinha passado para lá, que já que a situação mal estava, que quis trazer um, um aparelho de eletrocardiograma para não pagar por prestação. Dizer, não, mas eu tenho que dar meu dinheiro. Ok, mas está bem. Como tinha já vezes que não está a fazer, arranjar 40 conto, me juntar aqueles 100 conto que não tinha, que me chegar primeiro conto, que eu delegacia de já não estou na delegacia de saúde. Dizer, porquê? Não, liga tem. Porquê? Não, fulana está, está a tomar que este dinheirinho decorativo, uma injeção, dizer, não, não, está mais. Ah, porque está mais? Que tive uma explicação. Pô, já não sentaste na delegacia de saúde. Dentro de um mês e tal, não tinha 100 conto. Não bate coisa, 100 conto não está, não está, não fez um programa, alimentação para doentes, não está passar por aquele 200 conto, está 300, então muda a Porto Novo. Por causa de mim que mudar a Porto Novo, então me dá com uma satisfação bem grande, não quer levar a riqueza, mas levar uma coisa, gratidão. Então tem um dívida de gratidão perante Porto Novo. Tudo gente de Porto Novo veio a mim. Depois vem que ele pede-me de cola. Vou chutar-lhe. E era um médico jovem que nunca tinha outro cola na minha vida. Eu tive melhores resultados no Porto Novo, toda, todo Cabo Verde. Eu tive 780 e tal casos de cólera, 786, morreu um senhora porque ele fugiu. Se que está a fugir, que está a morrer hoje ninguém. Depois tinha Terezinha também, Helena morrer, porque ele fugiu da delegacia de saúde. Tinha Terezinha morrer porque ela era eh, diabética, cardiópata, então manda transferir para baixo, o médico esquecia de transferir para baixo, um ataque cardíaco e morreu. Mas senão não está a ter 860, 868 casos de cólera, sem nenhum óbito. Então, qualquer coisa marcar, tive um marco no Porto Novo, mas me foi mesmo assim, está a ser muito insultado com um presidente de Câmara que estava lá na altura, está insultando toda hora, está pedindo demissão, a gente de Porto Novo está reunindo nos zonas, está dizendo, então ele que estava, João que estava dali. E assim foi um período extremamente agradável, onde é que me te dizer, Ribeira Grande é a minha zona de que nasci, mas Porto Novo dentro de coração. E gente de Porto Novo, todos os amigos, qualquer um que está lá. Sim? Deixa-me fazer uma pergunta. Acho que não interromper. Modi que, modi Sim. que você tem. Acho que não interromper. Ouve, espera. Ouve tem? coisa. Não, já todo, sacul, sacul, sacul. Modi que você tem um problema com o presidente de Câmara. Qual é a razão que leva problema com o presidente de Câmara, sabendo que é bom médico, é bom político? É, presidente de Câmara, quando eu ia em atividade, quando corre bem, não tinha 80 jovens na mim. Não tinha uma cidade suja. Me dizia, oh, ministro, você uma coisa? Eu tinha pá no enxado, não põe na mão, que eu não sou de criar. Não trabalho. Mesmo criar no trabalho agrícola, não sabia trabalhar para enxado, não estava mesmo a limpar a zona. Então, zangar, quer dizer, me está a pensar que me cá presidente de Câmara. Mas será que eu está a fazer? Não dizer, não fazer. Porque senão, eu estava a ser ameaçado com uma, um, um, aquela epidemia de cólera, estava, acaba por bater, alastrar, tá, tem óbitos. Porque quanto mais é casos, mais probabilidade de óbito vou ter. Então, dizer que não está não está a pensar que me está presidente de Câmara, zanga a mim, a ponto que quase toda semana está a mandar um, um nota para a praia de pedir demissão minha. Então, o povo do Porto Novo juntar, lá na, lá na, na Berlim, na, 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 na zona lá, que é Tchan Branquinho, eles dizem, então, o César que estava junto ficar. E mesmo ficar lá tranquilo, sem trabalho, eu tive melhores indicadores no nível de Cabo Verde, no tempo de cobra. Mas não só. Eu tive outras patologias no Debelá. Eu tive no Debelá quatro epidemias de febre tifoide, 600 não, 400 tal pessoas, sem nenhum óbito. Porque não tinha apoio de população, não tinha apoio de juventude. Eu estava a mim. Então, graças a Deus, graças a jovens de Porto Novo, a população de Porto Novo, não, não consegui cortar da catanada na, na epidemias. Podia ser para a vida de pessoas, seres humanos. E então Porto Novo foi um, etapa, foi um momento, eh, foi, foi um momento emocionante, eh, foi um momento agradável. Dizer, partindo de lá, Porto Novo ficar no meu coração, que eu nunca até imaginado. Porto Novo tinha tão, tanto valor como as mostrar no decurso daquela epidemia de cólera, de febre tifoide, combate a outras doenças, juntava a mim, não é? Lá que tinha história de cor política, juntava a João Lima. Então César Almeida sentia um ciúmes, que ele sentia que me dá a ocupar, me dá, me dá, me dá a ocupar espaço, a ponto que eles iam mandar só por lá. As costumadas dizer lá, acabou, vou candidatar porque esse homem também fazer campanha contra o povo, perder. Ele sentia medo, mas não é nada, não está a ganhar muito bem. Ele é como cobardia dele. Então, foi uma situação um bocadinho, ele é um, é um bocadinho de humor, dizer assim, mas realmente houve um, uma atitude muito negativa do Presidente da Câmara atual, tá, em vez de legislar, ele atacava. Então, a ponto que às vezes está tinha falta de combustível, eu tinha quase para a praia, um senhor lá de Câmara dizia, olha, aquele nome já vai, vejo cá combustível. Então, está bastante tinha tanque de combustível, nós jogávamos interior, não tinha jogado interior todo dia. Mas, enfim, resumindo e concluindo, uh, foi um 5 anos de Porto Novo, mas foi 5 anos de alegria. Porquê? Amba com intenção, muito apoio da população, não fazer tchau para Porto Novo, e, e esse que é, lógica, um médico que é médico, te formar para fazer, para fazer bem. E pronto, mas não se conta. Yeah. E quando que foi suspendido de trabalho? Pode falar dele? Quando que foi suspendido para buscar trabalho? Te interromper, mas. Quando que foi suspendido para o trabalho? A interromper. Se interromper. Pode responder. Gente, gente, é, é uma situação lamentável. Já que Cabo Verde, Cabo Verde que tem solução. Único alguém que te traz solução para Cabo Verde, Janfanhos e Quênia. Janfanhos Francisco Carvalho, para aquela situação lá, que nem médico, médico está proibido de papia, man. Modi ki un prizidenti di kanbra ta ba ntirfiri na midisina? Dja sabe kel-li N ka sa ntende. N ka sa ntende nada di Kabu Verdi. É un situason lastimável. Gósi li ka ten internet, dja es blokia live, dja es blokia na otu pájina, dja el muda di tilifoni, dja el bai. É un situason konplikadu, djentis. É tristi i lamentável. Purkê? Nhos odja, kel-li é un médiku, kel-li é ka un ze, é, é, é ka un piskador, kada algen na se profison. É, piskador é inpurtanti, ma pa bu ser médiku, djentis, bu ten ki studa a sériu, ka kardiolojista. Kardiolojista, dja el faze sirujia, dja el rinka algen, dja el tra denti, dja el kuida di, so, di komunidadi. Na kóla, el fla zeru, un algen ki móre, bati rekórdi. Modi ki nos Kabu Verdi nu ka ta aproveita un profisional ku un kapasidadi di kel-la, un gaju sinplis, normal, ki na Kabu Verdi ten un situason muitu tristi i lamentavel. Ali el ta torna ben li, djentis. Dja torna ben. Ok, bu sa ta obi-m? Bu sa ta obi? Ó, oh, Alex, no ka ten poder, pá. Aham. Não, não se te ouviu, mim se te ouviu. Sim. Deixa-me fazer uma pergunta. De quando que suspendeu pouca trabalho? Alex, N ben di Itália em 2000 e, N ba pa Itália em 2005, N regressá em 2011. Em 2006, N regressá em 2011. Tive 5 anos na Itália. N trabalhá até 2018. Fazer cardiologia durante 7 anos. Donde é que se vai espiar atendimento, consulta, de exames diagnósticos, de eh, exames diagnósticos, de urgências, de internamentos, minha que tinha mais feito. Mas suspendemos em 2018. Porquê? Tu vê-me? Sim, só ouviu, só Ó César, que tem como? Ó, ó César, que tem como? Não, só tô ouviu, só tô ouviu, man. Tens de interromper. Só tô ouviu. César, vou também para. Não só tô ouviu, não só tô ouviu. Ó Alex, que tem como? Alex. Tu vê-me? Dizer que foi interrompido em 2018, no trabalho de 2006, 2011 a 2000, no trabalho de 2011. Tu vê-me? Sim, você te ouviu, mas é good. Ok, dizemos trabalhar 2011 a 2018. Tá bem? Trabalhar 2011 a 2018. 2018. É, pensa. Tá bem, tá bem. Então, quando nos convidamos para uma atividade no Porto Novo, na Câmara Municipal, Mbá. Mas ba ba dá uma ajuda no Porto Novo onde é que eu tinha sido professor, ligado de saúde, me consta aquela realidade. É dois terços não estão. Dois terços não estão, ele é grande. Então, quando chegamos para a Câmara, me disse, não, não, como médico. Então, dá como médico. Gente, é realidade de Cabo Verde. Live li é ka sa ta bai pa frenti pamodi e é sin ki un país ta dizenvolve. Cabo Verde é si ki ta dizenvolve. Gentis, ka ta da pa faze kel live la mas e, e Cabo Verde ka ten dimokrasia. Cabo Verde ka ten dimokrasia. Cabo Verde bu ta vota sin, mas ta kunpra-u votu, es ta kala-u boka, es, bu ta papia kel ki es es kre. Pur izénplu, ami si N ba Kabu Verdi, ses maior dizeju é pa nha mete-m na kadia. Sin ki es ta atxa ki Kabu Verdi ta dizenvolve. Kabu Verdi é un país tristi, é un país ki ka tene soluson, é un país ki ta dueu. Pa nos ki ta vive na stranjeru, ba vive na Kabu Verdi é un loukura pa nos. É tristi i lamentável. I Kabu Verdi prisiza di un mudansa urjenti. Gentis, ele xa-m xa-m fla nhos un koza muitu inpurtanti li. Kabuverdianus i kabuverdianas, si nu kre mudansa di Kabu Verdi, nu ten ki rinka kel sistéma la. Si nu ka rinka kel sistéma la, ka ten soluson. N ta garanti nhos. É pur isu ki N ta fla-u, úniku algen ki nu ten di poi é Francisco Carvalho. E ta ben, mas José Fernandes, e ta ben moda, bo si live sa ta corta live si, faze live si é complicado. Mensagem ka ta sai claro. Então e tem que bai num lugar que tem melhor condições para ben fazer um live. Aquela que é para me falar, que é para ver. Mas gente, não continua ali sim para nós hoje uma situação. E comunicação social é moda um canalização de água numa cidade. Tudo casa, tudo casa tem acesso à água. Porquê? Porque tem canalização e água te chega de tudo casa. Tudo alguém tem informação. E a hora que alguém tem informação, ali já torna bem. Sim, tem calma, John. Tem calma, não tem coisa. Calma, não te pode. Oh, Billy. Ele, da torna, para da falar coisa ali. Ele, não também organiza. Oh, Billy, não também organiza melhor. Para modo, nós tem que ser num lugar que tem internet mais forte. Não tem alguém que ainda põe em contato com nós. Não tem alguém que ainda põe em contato com nós, que tem internet altamente, que para nós fazer live. Ah. Para modo, aquela internet de mensagem que está saindo cortada. Sim. E alguém que também hoje é live direto, Ah. que hoje é claro. Você tá hoje? Porque Pois. até fica cansativo, até desfocou, mensagem que te sai claro, não tem tempo à vontade. Coisa que não está fazendo, não está marca outro dia, não está vendo papel com nós fora de live, não está organiza. Caminho-se, ah, ah, João Lima, João Lima, caminho-se coisa, é medo que este é medo que este é sistema que te funciona assim. Mas problema que está ali, problema está na Cabo Verde, você tá o problema está na Cabo Verde, este que aqui é povo papia. Então, você tem que ter um bom internet. Se você tem bom internet, está entrando na live. Gosto de Ah, tem atrás, tem atrás. Gosto de direto. Porque continua na live? Porque continua? Porque continua na live? Ok. Não, não pode continuar, mas tem que cortar. Continua, mas, mas ouvi, Alex, tem que cortar. Tem que cortar. Tem que tornar interromper, não pode continuar. Sim, ok. E o que o tive na 2018, bu foi suspendido de trabalho, tá? Aham. Na 2018. Mas bom, na 2018, 2018, bu foi suspendido, bu dado nenhuma satisfação. Por que que foi suspendido? Não, te explico, vou lhe Alex, piada. É, quando vai para a Câmara Municipal, foi pedido um pedido de autorização. Olha ali, olha ali, favoravelmente, autorizado, é, é, diretor do hospital, diretor da clínica autorizar, que me tinha que ir tudo quarta-feira para Porto Novo fazer consultas. Basta na saúde lá no Porto Novo. Olha ali, tem que pedir. Então, Yeah. um dia me estava lá a fazer consulta. Eu estou telefonando, me fazer um exame de coração no São Vicente. Dizer, não, não, hoje é dia de Porto Novo. É, os outros têm que dar despacho. Olha, um despacho limpo, quer dizer, do Toyal, despacho favorável. É, ali de Cata Carlos Direito. É, despacho favorável, é, para me vá fazer uma consulta lá, tá? Vai fazer consulta no Porto Novo. Então, é, olha ali sim, se vou espiar bem, o tal despacho favorável. Yeah, yeah, Então, tudo yeah. quarta-feira, desde 2016, 2018, tudo quarta-feira me dava Porto Novo. Yeah, tudo quarta-feira me dava Porto Novo. Então, houve uma altura, para deixar claro, teve antecedentes, em tudo isso, houve antecedentes. Não podia ter, pensar, falar na questão de antecedentes, levar-nos a compreender o que é, porque é que aconteceu as coisas. Bom, entender-me? Uhum. Alex Catuvia. Você tá ouvindo, Alex, você tá houve ouvindo. antecedentes. Ok. Antecedentes é que tinha problema no Porto Novo, em termos de gestão. Me criticava a gestão no Porto Novo. Uma gestão danosa. Me que estava de acordo com o Presidente de Câmara só de sair, vá passear na Europa várias vezes, pessoas na periferia de passar fome. Então não tive problemas lá. Rafael Montrique, dia 23 de abril, me criticaram que as várias saídas, 8 saídas na Euro, para a Europa em 2 anos, com um encaixe de 400 e tal conto, talvez 500 e tal conto, povo no interior que, tá, que tinha trabalho. Então, lá começar alguma coisa, não quer dizer que é culpa total, mas antecedentes. Depois, era 20, era 23 de abril. 12 de maio, hum, 12 de maio, eh, eh, não, eh, 12, 20 de abril, de abril, 11 de, de junho, olha, ele disse sim, hum, Yeah, a yeah, gente tomar yeah, decisão yeah. de que me tinha que Porto Novo, de ir a Porto Novo, olha, olha uma decisão ali. Esse é aquele despacho. Que a própria, a própria senhora, senhora diretora que despachar favoravelmente para Porto Novo, tudo quarta-feira, é ele que te chama, ele te manda a secretária te chama, basta fazer consulta no Porto Novo quarta, um quarta-feira. Não, hoje é dia de Porto Novo. Não teria de fazer consulta, tem que paciente de frente. Depois não te chamava, os outros não falar. Então, quando chegar na casa, já se despacha assim. Se, a dizer assim, visto que tem, tens tido, temos tido reiteradas falhas na consulta, nunca me faltar, porque me trocar a mão doutora de quarta-feira para sexta-feira, nunca está a faltar nem exame, nem consulta. Ao contrário, se me faltasse um, um exame, agora, porque às vezes tu tem uma reunião prolongada, agora me está vendo que o próximo dia me está a fazer 15, em vez de 15, está a fazer 30 exames de coração. É cardiograma. Então está legal, porque está a passar os meus exames, ou outro médico, exames e consulta. Mas, entretanto, três dias depois, o senhor eh, Baleno, trabalha lá, duas senhoras, pessoas de idade, fazer uma receita. Dá para central de consulta, passaram uma receita que esse medicamento tinha acabado. Mas central de consulta, lá onde é que, que me está a fazer consulta, naquele posto cadeado. Tu viu, Alex? Eu já estou ouvindo, pode continuar, Então, já estou ouvindo. Então, a tomar decisão dia 11 de junho. Dia 14 de junho, três dias depois, vai central de, aliás, dois, dia 14, não, dia 13, vai central de consulta, vai fazer uma receita de uns pacientes que já tinham terminado o medicamento, que eram uns pacientes de cardiologia. Então já aquele porta que me está a fazer consulta, posto cadeado, que nunca aconteceu no hospital. Lá que tinha não pode pôr cadeado, tu deixas na fechadura. Mas quem que é diretor central de consulta era o marido da senhora diretora, que é o senhor Fernando. Não tinha, não, não tinha tido vários atritos pessoal. Então, nunca ficar. Diz que vez, não te me sentar lá. Me sentar lá. Não ficar esperado a tarde, não dá para casa. Nunca tive nenhuma atividade. Porquê? Agora me queria saber, senhora ministra, bem dizer, na comunicação social também, quem é que suspendeu-me? Internamentos. Quem é que suspendeu-me? Interconsultas. Quem é que suspendeu urgências? Porque todas as coisas depois foram suspendidas. Não quer saber quem é. Eu tenho que vai dizer lá na TCV ou na comunicação. Porque a mim, senhora diretora, que é sempre mulher do doutor Fernando, de suspender. Aliás, diretor central de consulta, nunca te mencionar nome. Suspender só consultas e exames. Outros, outras coisas, já escadamos. Nenhum caso na medicina, internar, nem estimamos urgência, estimamos de urgência, estimamos internamento de medicina, porque o senhor, o senhor diretor de serviço de medicina, o senhor diretor central de consulta, que está a fazer, é, está a fazer também é, escala, escapou-me na escala de urgência, escapou-me também de interconsulta. Então, não queria saber quem é que é que suspendeu a sua atividade. Porque não tinha cinco áreas de intervenção, modo de dizer, TCV. Não tinha consulta, urgência, interconsulta, exames e internamento. Então, queria saber quem foi aquele usado, se foi utilizado para a senhora diretora ou não, suspendemos de internamento, interconsulta e urgência, ficar sem nada. E ele tinha suspendido duas coisas. Gente, nós hoje uma situação. Nós hoje uma situação, gente. Aquele Cabo Verde lá, cima está. Aquele Cabo Verde lá, cima está. Cataba nunca. Coitado está morre. Nós imaginam situação, não analisa nem a história. E foi na cólera, ele teve zero. Alguém que morre, alguém que fugiu do hospital. Pode, pode fala, fala outra vez. Continua, continua, continua. Não, para dizer que me queria saber quem foi que interrompeu que as duas áreas de intervenção cardiológica. Nunca dizem nada. Nunca tive um feedback. Mandar várias, fazer várias posições. Do Ministério da Saúde, Ordem dos Médicos. Pa direson di hospital, nunka es ta responde. Nunka es ta responde. N ta la sentod, levanta ba senta la, e mais grave não é este, é, é a informação que se passa na front office, central de consulta, está a dizer primeiro que me que na, primeiro sentar de férias, depois dizer que os pacientes estava revoltado, que os pacientes gostavam de consultar a mim, que sei mal de quem, eles que saber. Eles dizer primeiro está de férias, depois dizer que está no Sinantum, depois dizer que vamos só trabalhar só no banco de urgência, depois dizer que está fora de cabelo, depois dizer que não é médico do hospital, nunca estava no hospital. Depois, para fim, as que eu já feedback, eles vêm dizer, não, João não é cardiologista. Quando tem provas, me mostrou o que é que me fazia em Itália durante 5 anos e me tem desafiado a me bem mostrar também o que é que fazer, que lá, lá tem muito podridão no hospital, não temos que esclarecer agora. Yeah, ok. Então, vou querer bem provando que a boi é um médico cardiologista, porque a essa tá falando que a boi é médico, a boi é canara, porque esse caqueu no sistema. Então, falando, convencendo, convencendo para não olhar que a boi é um médico cardiologista. Ah. Alex, Mbappé Itália, tinha 19 anos, Mbappé como Mbappé estudar fisioterapia. Mbappé, Mbappé Camauê. Mas já não tinha sido professor no Porto Novo. Me chegar lá, foi o melhor aluno de escola. Olha o diploma ali, melhor aluno dele, del centro, ali. Foi o melhor aluno de escola. Foi vanguarda de plantel, vanguarda nacional. Na Cuba. Foi. Então, quando terminar o curso de, de fisioterapia, me foi chamado na, na, perante um grande plateia, quer dizer, quem que é o melhor aluno da escola? Tudo gente lá, está em lugarzinho sentado, sem, como, quem não sabe nada, quer dizer, ele cabo-verdiano, tem que vir aqui falar um pouco de, de seu país, da juventude, para a juventude cubana. Me foi o melhor aluno de escola, então gratificamos com bolsa de medicina geral. Então, semana seguinte, me vai passar as, as, dá-me uma férias no hotel 5 estrelas, na, numa zona chamada, onde é que tem um hotel, um, uns olhares de pedra chamado Guantánamo. Depois daquela férias, não tinha partido logo para Santiago de Cuba para começar a medicina. E assim foi. Começar a medicina, 16 anos de medicina, nunca tinha, não tinha boas notas, inclusive tem disciplina que me tinha vindo de valor, como o caso de bioquímica, psicologia, embriologia, e me estava a fazer questão, durante a férias, em vez de me passear, me estava a ajudar estudantes de Namíbia, África do Sul, Antilha Francesa, Guiné-Bissau, São Tomé, vai passar que estava reprovado, está a dar uma oportunidade, vai fazer extraordinário. Por extraordinário, está reprovado. Está bem para mim, hoje não tem problema. Então, que a disciplina que me tinha vindo de valor, estava a aprovar neles. Então, me estava a fazer questão, em vez de me vai passear, que me está 10 anos na Cuba, que te conhecer Cuba, te conhecer três cidades na Cuba. É, lá onde é que me, que me estudar, lá onde é que me, que, que me dá passar a férias, e lá onde é que me dá para perceber que as competições de karatê que me está a treinar karatê também, está a treinar de pessoal, então, me de equipa de escola. Então, o Liguinho que me está a perceber que as competições de karatê, porque foi campeão de escola, campeão nacional, campeão provincial, nacional, foi, tive bons resultados na, na defesa pessoal também. Então, nunca te conhecia mais. Mas na férias, cá de saber, porque Gabriel cá de saber, então, ajudar que estudantes de todos os países passar a ponto de quando Jay Preto, da Antilhas Francesa, a terminar o curso, ele tinha 30 dólares, ele dá-me, eu disse, João, mas vou comprar uma coisa, me dizia, mas para que me queres dinheiro, tu dinheiro ali? Eu disse, não, dinheiro é bossa. Eu disse, não faço bom, não faço bom, nunca está a fazer cardiologia, nunca está a fazer exame de medicina. Então o que é que vamos fazer com o dinheiro? Com o dinheiro que tinha falta dele, me comprar. Botar este livro ali. Estes 4 livros ali. Olha, volume 1, 2, 1. Oli. Oli, outro. Deu um toque. E Cabo Verde. Mostra, mostra. Mostra, mostra, mostra. Então, olha outro. Olha outro. Mostra, mostra. Então, que dinheiro que o rapaz da Antilhas Francesa dá porque me estás dele exames, que eu faço que está a passar, está a aprovar, me comprar todos os livros ali. Eu um tratado de cardiologia, porque já não tinha plano de fazer cardiologia lá na Cuba, quando fazia fisioterapia. Me participar na reabilitação cardíaca, quando foi fisioterapia, melhor aluno, participar na reabilitação cardíaca, me prender todos os parâmetros cardiovasculares, a ponto que o Dr. Castellano, que era diretor daquele cardiocentro, Dizê, João, bo, bo ta gostá de cardiologia, hein? Dizê, claro que N ta gostá, é fascinante. Naquela altura estava a fazer provas, força a correr no tapete rolante, correr. Acho que tinha nem tapete rolante lá. Mas estava a ter bons resultados que a cubana é empenhado. De guerreiro. Então me ficar aquela coisa, me ficar aquela coisa, me dizer, bom, quando ele dá-me 30 dólares, me dizer, ó, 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 e aí, preto, tens 30 dólares, tá. Me dá um senhor que tinha aqueles livros, me dizer lá, vou-te mexer os livros. Eu dizer, não, minha irmã que tinha este, está a estudar cardiologia, desistir, agora se vou querer me dar beijo. Dizer, não, dá não, de que 30 dólares, o que eu tenho? Dizer, ah, mas dá-me 30 dólares, dá-me comprar pituça, pullover, coisa, dá-me tudo, dois tratados. Me pegar um tratado desse, dá-me dois tratados, hein? Vou ter, é oito livros, vou a quatro livros, né? Este é quatro. Quatro livros. Ah, começa a perturbação. Não, Vou de quatro, tem mais outro quatro. Espera que minha irmã te de Portugal. Tem mais outro quatro. Os quatro livros ali, tem mais outro quatro na casa. Quando me chegar no hospital Batista Souza, lá, vou te ouvir, Alex. Alex, quando chegar no hospital Batista Souza, não está a gostar de estudar, então, me vai fazer. Me vai fazer. Me vai fazer consulta, mas, que para ser gente, dizer, qual é que vai estudar então? Em irmão Timar. Me vai estudar. Cardiologia no hospital, na, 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 me vai estudar um bocadinho de cardiologia. Você o que fazer? Sim. Você o que fazer? Fazer, chegar lá, espiar, encontrar nem um livro de cardiologia para estudar. Está tudo em inglês. E você, nós, naquela altura, nós era fraco em inglês. Então me dizer Muniz, oh, Muniz, Muniz é o melhor diretor que apareceu no hospital. Mas ele me dizer Muniz, não tem, do, não tem dois tratados. Cardiologia me tem um, me está, me está oferecendo, me está a emprestar os outros um, de ficar com outro na casa, para ficar a estudar. Porque aquele que me tem emprestado os outros. Esse de me trazer mal hoje no hospital, você vê? Hoje que me bate mal. Desde 1993, me tinha emprestado ao hospital e hoje que me mal. Porque me tinha outro na casa. Então me dizer Muniz, Muniz. Então, esse me deixa ali, para quem quiser estudar. Pode acreditar que nunca abri. As folhas que me estava a abrir, as marcações que as folhas que me estava, me estava coisa. É minha que estudar nele, me sou. Nunca ninguém abriu. Me ficar muito triste. Gente, gente, que ali que é live, pronto. Nós hoje uma situação. Um gajo com mais cabeça de que esses políticos que não tem dentro de Cabo Verde. Mas, gente, um presidente de Câmara com um gajo que é melhor aluno nessa área que estuda na fisioterapia, um gajo com capacidade de ter dado prêmio na Cuba, na medicina, um gajo que ganha campeão de karatê, um gajo com capacidade de que ele, um gajo simples, um gajo normal, bem de conhecimento, mas cá, ele, políticos de Cabo Verde, como este sotado, gostam, claro, gente. A boca aquele gajo lá para o que essa tapa ali, botei claro para modo, e acaba aqui, e acaba cria, e acaba, e acaba fabrica aquele não. É aquele que ele é. Agora, tem solução para ele. Tem solução para ele. Ele é um de que alguém que Francisco Carvalho meste conche para a hora que Francisco Carvalho sube poder, para ele é lançado, para ele é lançado lá de riba. Gente, para de satisfazer para. Assim, porque fazer. O pode falar, o pode falar, o pode falar. Continua. Oh, Alex, não interrompeu, vai. Continua. Alex, não estou mal, não está com top. Pode falar? Sim, pode falar, yeah. Mal está com top. Está o hospital para todo. Ah, mal está com top. Ah, também emprestava o hospital Batista Souza com os livros, mas nunca ninguém estuda na mesma. Até 30 anos. É um indicador de que nós, cabo-verdianos, temos que estudar mais. Mas, não temos que estudar mais. Então, uh, dizer, na altura, de 2006, 2000, de, de, de 99 até 2006, tive todo o trabalho no Hospital Batista Souza, no Departamento de Medicina Interna. Gente, que ali que é live, Flávio. Como? Papio, pode ir, Papio, pode continuar. É, certo que devia ter nos lido, que devia fazer uma coisa desse. Acho que te malé. Não. Gente, eu sou em situação. Pô, tu vimos, uh, Alex? Já te ouviu, já te ouviu, continua. Não, assim não. Continua. Continua, você sem direto, mano. Você Alex, tu vimos? Já te ouviu. Pode falar, está cool. Já te ouviu, good. Pô, tu vimos, Alex? Ah? N ta ta dizer, Sim. aham, N ta ta dizer que me emprestar, ah, me emprestar hospital livre. Gentis, kel live li é pa torna ba organiza pa es djobe un lugar ki ten internet dretu pa nu pode faze live pamodi un gaju ku un kapasidadi di kela Kabu Verdi ta bota. Gentis, kel-li kel é loucura, man. Olha, ali de problema de rede. Yo, pode fala, Tu vim? fala. Você tá ouviu? Sim, mas ficar sempre te interromper. Não, te dizer porque uh, trabalhei na medicina interna 2000, de 90, 99 a 2006, 2006, 8 anos. Mas me ganhar tinha experiência na área de cardiologia, porque na Cuba, quando estava a formar, tinha um professor Cajamos, que era muito bom na cardiologia, lá internista, mas lá bom na cardiologia. Então estava a fazer questão de nós de, de competir mal de turma, de BRG. Então mesmo estava a sempre boas notas de eletrocardiograma. Já me tinha um base. Quando chegar no Hospital Batista de Souza, de vez em quando me Souza Santos a discutir alguns casos clínicos. Alô, já que me tinha um livrinho que é a Sequeira, que era um livrinho muito básico, muito bom para cardiologia. Então, ele tem ali emprestar para copiar, juntar com outros livros que tinha de eletrocardiograma, para ser eh, trabalho que ele é um, ele é um, ele é um, um internista, mas bom na cardiologia clínica, Souza Santos. Deixou ele. A ponto de quando me vai para a Itália, me ficar de comunicar com ele, já no último ano de curso de formação, a dizer, mas João, investi na área de imagem. Então me investi. Me investi 8 mil contos durante 5 anos na Itália. Investimento que nenhum cardiologista nunca veio fazer. Então mostrou que as formações e quem que estou a também apoiar, que o que te passar é vingança pessoal e política. Porque não é normal um presidente de Câmara no Porto Novo, na zona pobre, fazer oito viagens para a Europa, tem que achar em cada viagem 400 e tal conto, que a gente sempre trabalha na periferia. Não está a jogar fim de semana, vai consultar. Então já sem trabalho. Então aquela coisa causa um bocadinho de irritação. Chamar a capítulo. Não tive algumas divergências. Mas não resolveu nada. Continua igual. Embora que eh, eh, parar viagens, vamos dizer, bom, pelo menos viagem para, mas trabalho, ele continua sempre a trabalho no interior. Lá foi um, um, um zona de conflito. São Vicente, também outro. Quando me vim de Itália, estava a fazer medicina privada. Minha professora, uh, tanto Paz parecia que eu era o melhor. Gente, desbloqueia na Cabo Verde é triste e lamentável. Que ele é uma situação é aquele que nhos kre pa país desenvolve kel é pa kes algen ki ta ki ta manda voz di povo boka é kel-la ki é kel-la ki kel desenvolvimento la ki nhos kre un gajo ku un kapasidadi di kel-la kel é un di kes algen ki Francisco ku grasa di Deus Deus ku grasa di Nho. Ami N ka sa pidi-u nau, Deus. N sabe ki bo bu skodje-l. Mi N ka sa pidi-u nau. N sabe ki bo bu skodje-l. Pa Francisco ser primeiro-ministro di Cabo Verde. Gente, ele já fala que nhos um coisa muito importante. Monte de grandes homens capacitados, grandes profissionais corrido que ele por causa de políticos. Políticos ladrão, políticos corruptos, bandido corrupto, desgraciados, ta destrui que as potência de Cabo Verde. Que ele é triste, gente. Vou, não, vou querer para nem combinar. Alex. Ah. Gente, querer para nem combinar. Olha, que dá a impressão que lhe Desbloqueou de resto. Gente. E não podia estar por bloquear. Dizer um prazo para bloquear. Ouve, ouve dizer que está acontecendo. No também faz um live onde que tem melhor internet. Fala com ele, porque essa te bloqueia. Pamodi bu voz na es canal li ta bai mas grandi di ki tudo canal ki tem. Tudo kes ki tem. Televisão, jornal. Pamodi kel-li bu ta bai tudu lugar, e ta txiga Ta blokia. milharis i milharis di algen. Nton es tene medu, es tene medu di bu papia. Klaru. É pur isu ki N sta ta Klaru, fla. N sabe. Ah? Ale, Alex, é un kiston di bo spiá kes kumentáriu. Bo ya ki ben ki mete. É txeu kumentáriu. Ontem nha irmon telefonam, el dizê ma 200 e tal kumentáriu ka ta favoresê nada ao sistema. Nton, es ta ku medu di falá. Mas N ten muita koza pa dizê. Agora, es ta blokiá. Pode continua. Mandam dizer un frase, blokiá. Se eu continuar, mas tem bloqueado de que é nada. Tem tornar bloqueado. Então, mas tá a dizer, de te perder sem fio de conversa, ou tá? Aqui tem piada. Porque tem piada que eu vou ter um fio. Não está a dizer, não está a falar nessa questão de eh, Hospital Batista Souza, depois me quis entrar num tema muito delicado. Por que que me vai fazer cardiologia? Uh, me foi selecionado número 1 um, fazer medicina interna na Brasil. Mas espera aquele programa, o programa que não está dizendo nada. Que era um programa de medicina interna. Era um programa mais de medicina geral do que outra coisa. Negal, me foi primeiro classificado para fazer medicina interna no Brasil, que bolsa, estudo. Ah, me negal. Porque a minha vocação era cardiologia. Então, vai fazer cardiologia, então, então contato com a Basílio, tinha os bolsa, tinha os bolsa, não tinha os vaga. E mano, Ariel, filho de Andina Ferreira, ficar a esperar a vaga. Mas nunca depois que as vagas aparecer. Não fazer concurso, para participar no concurso. Então eles diziam, não, não falar ministro, então, não, não, não recebi nada de cardiologia. Dizem, não, mesmo queria fazer cardiologia. A gente, não, vou fazer medicina interna, vou, vou, vou ganhar. Gente, gente, é um, é, é um, é, é, que ele é um mais-valia para Cabo Verde que selecionar. Kes diputadu ki nu tene dentu di parlamentu la, nhos odja un gaju ku kapasidadi di kela, nhos odja kes tudu pulítiku di pulítikus di Kabu Verdi, anhos é vergonha di Kabu Verdi, anhos é tristi mesmu. Kada dia más N sa ta tra konkluzon ki pulítikus di Kabu Verdi é ka so asasinu nau. Es é ka só asasinu di Kabu Verdi, nau. Es é pior di ki asasinus di Kabu Verdi. Nhos imajina un ómi ku un kapasidadi di kel-la? Kes tudu veriador ki ten dentu di Kabu Verdi ku otu ki nada ka ta faze, diputadus ki nen papia ka sabe papia, nhos odja un ómi di kel-la, jenti, gentis, gentis, gentis. Kel gaju la sta-m pa u ki N sa ta odja ntender se ben se staba na Merka ki prende ingles ben prendedu sta Merka ta aproveita kel gaju la pamodi kel é un gaju ku deklaro pamodi é un gaju simples di kurason dja N fla nhos un koiza ki Kabu Verdi ka ten soluson si ka mudadu si ka mudadu kel sistema di Kabu Verdi la É un monti di kapasidadis ki es sai di Kabu Verdi pamodi kel situason la. N ten un, un amiga di meu, N kontra kel-li, el é injinheru, el ta trabalha na praia. N odja-l, N fla-l si, bo kuzê ku sa faze di mi? El fla si, mi N sta na imigrason. N fla, bo é ka éra diretor, bo é ka injinheru. El fla-m, Alex, si N konta-u bu ta txora. N fla si, konta-m pa N sabe kuzê ki pasa ku bo. El fla-m si, Es pô-m un diretora ki ka studa enjenharia ki ta manda na mi pamodi di pulítika. Uh, pode fala, fala. Ele... Alex. É, tá, tá falando? Só ah, okay. ouviu, só good. Alex, valeu não, é. Como mal. Mas dizem que é reto que está melhor. É dizer, a internet está mal. Agora, está com top. Motivação sempre vai fazer, tchá, largar um, tchá bolsa, medicina interna, vai fazer cardiologia. É porque, durante o tempo que estive no Porto Novo, eu tinha um cardiologista só que é Dario Dantas. Quando uma criança aparecer com um problema cardíaco, eu tinha que esperar uns 6 meses a um ano para consultá-lo. Muitos deles estão a morrer. Lá na minha frente, que eu nunca tinha capacidade para atender. Nton, ta telefona-l, ta da-m informasons, má kel vês ka tinha telemedisina, ka tinha nada. Nton, ta telefona, via telefone, ta manda-m pa un pasienti tratamentu sen sta ta oiá-l. Às vezes, ta manda-m pa tratamentu, ki tratamentu ta, pasienti ta konplika más. Quer dizer, era traumático. Nton, N fika kel pezu en sima di mi. Depois, N kumesa a me ranjar eletrocardiograma, modu di dizer, N kumesa a atender pessoas, tinha problema de coração grande, kumesa a medicar, ba ta midjora. Então, quando a minha pessoa sente, N kumesa a trabalhar na medicina. Lá agora N tinha margem para trabalhar mais na pacientes cardiópatas, que apoio de, modo de dizer, Dr. Sousa Santos, ajudar-me teu. Não está a discutir casos, não está a atender casos, não está a pedir opinião. Então, vais aprender um bocado de cardiologia clínica. Então, um dia, encontrar um paciente meu, estava a caminhar na, na, na estrada, te comer torresma. Ele tinha insuficiência cardíaca. Dizer, mas o que, mas o que você te comer torresma? Se você saber que dizer você mal no, no coração. Você o que quer dizer? Que dizer dor no coração também. Ele disse, oh, doutor João, não te comesse, quis dar mesmo, mas nunca tinha nada a comer na casa. Quero senhora visione. Um dia, 80 talão, dia seguinte ele faleceu. A visione, 1, 17 de abril, 18 de abril, faleceu. Que coisa doente, como se fosse minha mãe. Por quê? Ele era muito pobre. Ele que tinha meios de comprar medicamentos, nem para alimentação saudável. Ele era minha amiga, ele era muito meiga, tratava-me como mãe. A ponto que nunca pude para aquele funeral, porque me dizia que vai chorar demais. Então, que lá impulsionou-me, decidi, João, vou fazer cardiologia a todo custo, independentemente de custo, sacrifício. Então, me entrar em contato com a Ministra de Saúde. Arranjámos vaga na Itália. Vaga na Itália, 2006, um bocado de esperar, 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 quando me sufocaste, quando 2006, me parti para Itália, me para Turim. Lá me fazer, mas o doutor Grifo, um ano, foi-me para o Hospital Santa Cruz, diretor do Hospital era Bob, ele pôs-me como, como tutor, doutor Mauro Fiola, doutor, doutor eh, eh, Luigi Lozati, já eram muito bons, um na, na, na clínica, outro na exames. Então, fazer tudo um percurso lá. Por agora, quando Mauro Fiola ganhou um concurso, vai para o SAN, vai dizer, João, vou-te tomar a mim, que me saber mim tens nove, porque sei se que eu te meto ali, tens nove, não tens nove. Então vou-te tomar a mim para o SAN. Ok, tudo bem. Mas de curso que temos, não está percebendo que é o curso, congresso, eh, tens ali até os cursos, congresso, eh, que, que este que era pago, não está a pagar. A ponto que me vem na Cabo Verde, duas vezes emprestar dinheiro. Me emprestar de Olinda da Fonseca, 2 mil conto. Me emprestar o senhor eh, António Andrade, 2 mil conto, é três vezes. E emprestar também o senhor Danzas de Rua de Lisboa, 1.400 conto. Quando chegar na Cabo Verde, me está a dever 5.400 conto. Tempo depois de começar a trabalhar no regime, é de me pagar o que me está a dever. Mas formação, durante 5 anos, custa-me 8 mil e tal conto. Quase 9 mil conto. Mas me, me bem satisfeito porque cada vez me está a um congresso, a um curso, me está a sair satisfeito. Me está a aprender tchau. Então me está a levar literatura, livros que me podem mostrar, pode mostrar, também mostrar. Me está a levar também uh, conhecimento, porque quem que vai para os congressos para, para, para falar de tema são científicos, investigadores, franceses e italianos. Então adquirir um conhecimento bastante bom. A ponto que, um dia, assisti na minha casa, estava esperando toda a atividade. Uh, na minha casa, da premiar-me, uh, semelhante àquilo que tinha sido na Cuba, tinha sido premiado como melhor aluno de escola, melhor aluno de escola, então chamaram a minha casa para dizer-me, está a ser um prémio. Uma prémio. Não, um prémio de que boi é maior médico mais participar da atividade científica na, sua, na cidade. Então ele liga para receber. Itália, não sendo médico de, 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 de coisa, mas eh, Dr. Luigi Fanoli, chamou-me lá na minha casa para tomar um prémio de melhor de médico que tinha participado mais da atividade científica. Então, até ficar com a boca aberta, plateia, tudo aplaudindo, levantou, aplaudindo, não sei de lá emocionado. Então, tudo as coisas construem motivação. Agora, quando, quando aplaudimos assim, chegar no hospital, já, ah, vou ter um diploma, agora vou, vou querer levar de Itália dois diplomas, né? Cardiologia, quando dizer, não, não estudar, participar, não tá, tudo sobe de mim, onde é que me está a aguentar um congresso, um quando estava? Às vezes você está no meio de caminho, está dando bolha, dizer, olha, tinha o tempo para chegar lá, se vou de bolha, vou te apanhar. Então, assim, quando me estava quase a terminar, no último ano, agora vai para, para Roma, me subo na Roma. Através de Portugal, me interar que tinha, um, tinha umas formação que a gente estava a fazer lá, onde eu vou estar a completar uma formação. Que é Mauro Fiola, que era minha tutor, a dizer-me, João, que te existi sistema coração, existi sistema cardiovascular. E dos outros na Cabo Verde, mais que nós ali na Itália, não tem especializado no exame de vasos, vou ter que levar a formação dele. Vou ter que fazer cardiologia e vasos. Então, doutor, manda que fazer. Dizer, tem um hospital, né, o hospital na Nápoles, que é o hospital de Curado Nápoles, onde eu vou te inscrever, vou te fazer aquela formação cardiologia e vasos. Mas vou ter que pagar dinheiro. Se vou ter dinheiro, vou te fazer. Se vou ter dinheiro, como este nem vou que que te vai uh, aceitar. Então, dizer, não, te vai bem, contactar a minha irmã na França, me contactar a minha família em Portugal, dizer, não, não te emprestou, como eu vou te pagar. Assim, vai para, para Nápoles, dizer que formação, olha, vasos, Doppler, Doppler supraorte e de membro inferior. Depois, lá mesmo de saber que tem um mestrado na cardiologia. Deve fazer aquele mestrado na, na cardiologia, deve fazer um mestrado na, na exames de diagnóstico. Que nenhum destes tem na Cabo Verde, deve fazer trans, deve fazer mestrado na cardiologia clínico, demonstrou bem, modo que nós sabemos demonstrar o cardiologia clínico. Deve fazer um, um mestrado, deve fazer também, um, paralelamente, de assistir ecocardiograma clínico e me fazer transesofágico, que ninguém na Cabo Verde tinha feito. Quando me cheguei ali, tendo em conta que tinha tido todas as formações, tinha um nível bastante bom, me fazia emergência também uh, cardiológica, me fazia, na, me fazia lá, me fazia na, na Milão, que é o melhor centro, e me fazia na Roma. Independentemente disso, me participar em várias formações, 60 e tal formações, onde é que os mestres, que os professores eram tudo investigador. Então me chegar a ver mais ou menos preparado. Me estudar italiano também. Me tive um ano italiano, como chegar lá, fazer um curso italiano. Podia aprender, podia saber a ler e escrever italiano. Olha ali. Então, me fiz 5 anos de formação lá, mas sem perder tempo. De segunda a domingo. Nunca estava para nenhum lugar de Itália, o único lugar que Gente, nós hoje a capacidade de um gajo que investe tudo sua vida no conhecimento para políticos de Cabo Verde, presidente de Câmara, que quer dizer, gente, que ele, que ele é grave. Que, que ele é grave, man. É aquele que é país que não tem. Um gajo que investe no conhecimento, na sabedoria, na medicina, que é o maior problema que não tem dentro de Cabo Verde, é saúde. Mas políticos de Cabo Verde me se pegaram para soltar, já não venham aquela coisa ali. Ó, qual parlamento botou de um vice-presidente da Assembleia, Manuel Barbosa, sem nenhum, nenhum base. Um gajo que nem que tem classificação para classificar. Nós hoje, um cardiologista, a ele, sabemos perguntar quanto formação que faz. Deixa ele para para perguntar, mamãe, mim quer saber. É, é mostrando mais de 8 diplomas. E os oito situação. Os oito situação. Cabo Verde para chorar. Para o que essa moça tem mais base de que Ulisses, e tem uma base que Zé Maria Neves, a que as 12, primeiro-ministro que o presidente da República. Um gajo que com tudo que ele diploma, tudo formação. Man, para que até ser aproveitado dentro de Cabo Verde, gente, ele isso seria. Gente, nós olha, mas base, não, para, deixa fazer aquele pergunta ali para a internet saber tudo. Mas deixa fazer uma pergunta ali, deixa fazer uma pergunta ali. João Lima, vamos fazer uma pergunta. Vamos fazer uma pergunta. Ah. Canto, canto, canto diploma. Fazer, fazer. Canto diploma que você tem. Ah, Fran, canto diploma que você Quanto? tem. Canto formação que você tem. Diploma. Tinha formado em fisioterapia, melhor aluno de escola, clínica geral e cardiologia. Não, que é tudo formação que você faz lá dentro de medicina. Canto formação. Ah, é que três você formação. faz, Tem um E. Especialidade. É três. Não, É fisioterapia. Nunca entende, nunca se fala de diploma. Onde é que foi meu aluno de escola, medicina geral e a cardiologia com mestrado. Não, nunca se fala de mestrado, se fala de cada que essa formação que bu vai lá, que bu apresenta tudo que esse, que esse diploma que eles dão naqueles, naqueles formação que faz dentro de cardiologia, Dentro de medicina. Dentro de medicina. Especialidade em cardiologia. Ah? Diploma. Diploma tem que, que, que os diplomas de. Não quer ser se você entende, porque entende pergunta, porque entende pergunta. Um foco é estudo, diploma que você está mostra, certificado que você mostra, é canto desse que você tem. Esta bloco é live. Nem é que você está ouvindo a pergunta. Gente, ainda estou na contínua com nós ali. Agora, ministra de Saúde, é aquele menina que tem pelada, mo que chama, que sei mo que chama, que te, te, te corta cabelinho. Isabela, mo que chama, mo que menina chama, que sei lembra seu nome. Nós olha a capacidade de um gajo de que ele, nós vai comparar-se com aqueles ministros que não tem lá. Cabo Verde, ele, Cabo Verde é para mais estudar. Cabo, ele, sistema de Cabo Verde é para mais estudar. Esse que te deixa lá e vem. Lá e que te deixa lá. Te deixa lá e vem. Ele, Filomeno, Deus respondendo, ele respondeu, respondendo. Canto que é tudo certificado que tem é canto. Tudo que você está mostrando é canto. Tudo aqui? Que é certificado que você está mostrando. Que bu forma naquele, bu faz aquele, bu faz aquele outro, bu faz. Que é tudo que você está mostrando lá. Canto dele que bu tem. Quando deixa? Sim. Canto, quanto? Esse é 4. Sim, 4. E 4, porque me tem. Na Cabo, Fran. Me tem que certificado de competência, né, cardiograma clínico, né, cardiograma transofágico, na cardiologia clínica e, e no, na Doppler de vasos. Tem que fazer cardiologia e vasos. Nem sou na cabeça que fazer. Sim, mas a boi, a, a boi formado também na fisioterapia, cá? Pois, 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 pois. Melhor aluno de escola. Foi melhor aluno da escola. Deixa-me fazer mais uma outra pergunta ali. Modi. Vou ouvir. Sim. Melhor aluno de centro. Sim, sim, Modi que você te, modi que você te sente que tudo aquele investimento que devo fazer na medicina, que na cardiologia, na várias formação, modi que você te sente que tudo que esse conhecimento lá que você tem, que você está bloqueado. Falando de modo que você te sente. Uhum. Alex, uma boa pergunta. Extremamente decepcionado. Porque quando me parti dali para Cuba, me vai com intenção. Eu sabe que a de ser útil. E quando me formar na Cuba, a Angelita Garcia, que me considerava minha segunda mãe, dizemos, João, todos os africanos desejam estar a ser ricos nesses países. Vou ter agora fazer nada. Diz a doutora Angelita, me tem um dívida perante os outros cubanos que nunca te poder pagar. Mas que tipo de dívida? Me dizem, fazer 2 cursos de gratuitamente. Me gasto, Alex, não gastar nem um som na Cuba, nem um centavo. Me foi dado tudo básico, livre, comida, roupa, sapato, tudo, gratuitamente, não gastar nada. Então, quando está também, me dizia Angelita Garcia, nunca te poder pagar para os outros, o que me fazer, o que os outros fazer para mim, não me te garantir os outros, para me chegar na Cabo Verde, me fazer uma medicina social, onde é que me te vais espiar, não somente com as pessoas dentro do hospital, como fora do hospital, que te poder ir ao hospital pobres, nas zonas periféricas de Santo Antão, que já pobres que te poderem pagar passagem, 1000 escudos para ir e volta para consulta. E assim tinha estado a fazer. Um bocadinho decepcionado porque bloqueamos toda a atividade social que me está a fazer em forma de gratidão a tudo aquilo que fez para mim na Cuba. Mas imagina o que é que uma pessoa está há 10 anos na Cuba, fazer 2 cursos superior, sem pagar um tostão. Que curso Então, que tem um faz nível na de gratidão Cuba? perante a Que Cuba. curso que que curso que você faz na Cuba? Fisioterapia, fisioterapia e clínico geral. Ah, você tem Tudo grátis. fisioterapia e clínico geral, independentemente de cardiologia. Sim, depois como vai fazer cardiologia em Itália. Então, minha decepção. É que a partir do momento que bloqueam, as que só te chamam pagar aquela dívida de gratidão que me tem perante a Cuba. Que me sempre dizer Angelita Garcia, doutora Angelita, me te poder pagar os outros que fazer para mim de 10 anos. Mas para poder contar, para me chegar na cabeça, me tem ser um médico social. E assim tem sido. Me tem sido médico social. Me está arrancado ali de São Vicente, me estava para Frio Santo Antão, a fazer consulta gratuitamente desde 2013 até 2018, que os bloqueando, está a tentar dar a minha imagem, a dizer na rua que me não é médico, me não é cardiologista, mas é uma pessoa no hospital que tem um complexo, porque quando me chegar, estava a examinar um lote só de coração. Vou te imaginar, vou para um clínico privado, examinar um lote só de coração, contração cardíaca. Depois te dizer, não, paga 4 contos. Então, mim, quando me chegar, não tinha mais atualizado. Tinha um aplicativo que não estava a conseguir avaliar logo direito de coração também sem contração. Mostrar ele. Eu tive um encontro, depois tive, mostrar ele, com usar um certo revolta, que disse que não é nada. Mas antes disso, tinha tido um encontro no Hotel Porto Grande, que o médico estava lá à vontade de falar. Dizia o que ele estava a querer, mas que não estava lá. E como cardiologista, não tomava atenção, mas olha, cuidado que aquele coisa não é assim. Ok, pensar na cidade. Depois, na sala de medicina, não tinha contradições. Doutor Sousa Santos pôs-nos um frente a frente a discutir fibrilação atrial. Me ganha minhas ideias prevalecer. Então lá ficar fricções entre nós dois. Não estava a fazer exame de coração às vezes. Então tinha a máquina desligada. Não te esperar às vezes uma hora. Havia um colega nosso, foi colega de escola, que é muito bom em eletrônica. Ele que estava ligando a máquina, estava a ficar a Rita Zé João. Esse é onde é que tinha desligado, quando tinha posse, certeza. Não está a esperar, às vezes, uma hora e tal, pacientes idosos lá na rua, porque está desligando a máquina no dia que está a fazer exame de coração. É muita podridão. Se bem contou, não temos só um dia de falar, me contou coisas que aconteceram comigo durante os anos, como fazer cardiologia no hospital. Durante aqueles 7 anos, foi dado ordem a um senhor, que é muito amigo de um senhor lá. As duas têm muita amizade, está fechado dentro da clínica, dentro daquele centro de diagnóstico. Está fechado lá. E tive que passar lá uma hora e tal, esperar um paciente, depois não vai embora. Para pôr os exames de coração lá na chão. Que ele senhor está a pôr na gaveta. Minhas exames de coração. Nós tudo está a fazer 15 por semana. Que ele senhor é na gaveta. Que ele minha pôr lá na chão. Põe o melhor, põe o melhor, põe o sultado. Calma, calma, na Sina, falar uma coisa ali. E a boa que você está papi, um pode sentir vontade, cá? Um pode papi à vontade, bom, a minha mente projeta. A mim da põe lâmpada. A mim da põe lâmpada. De o que você está falando, de o que você está falando, então, que alguém se está contribuindo para a morte de pacientes de boa. Se, calma, boa, se, não tem que olhar assim, que se estou aí capacidade, não, mas você está falando de factos. É um crime. Porque a boa é um médico, você está lá para ajuda para a pessoa que morre. Agora, se não disputa entre dois condutores de táxi, não, ele está tá de frente para o bem, muito mesmo, aquele é de vida. Aquele é saúde. Está. Continua, continua. Continua. Ah, vamos dizer, me passa muito mal no hospital durante 7 anos. Não está tendo paciência só de modo de dizer. De aguentar tudo abuso daquele indivíduo. Então, um dia, tinha um princípio que é um protocolo, de dizer, ninguém pode internar um paciente sem fazer exame de coração, que é cardiograma. Então, tinha um princípio, toda vez que me para o banco de urgência, tinha que levar 3 ou 4 pacientes a exame de coração, e aqueles que tinham coração já muito debilitado, tinha que internar. Um dia o senhor chegar a mim no banco de urgência a dizer, por que eu vou só fazer todo paciente exame de coração? Dizia assim que se estabelecido internacionalmente. Boca pode internar nenhum paciente sem fazer exame de coração. Não saber que tem gente que chega ali, a fazer um papelzinho, internar sem fazer exame de coração. Mesmo internar, não fazer exame de coração. Tudo tem que me internar. Então, que coisa, ele dizia, não tem mostrou, tem pôr tudo no papel. Então, me chegar ali, está a contar com os colegas, dizia, João, vou saber que já é diretor do hospital. Dizia, não sabia de nada. Mas ele é que tem que ser o diretor. Ah, o bem consciente nisso. Não fica até rir. Mas assim foi. Não está tempo paciente. Ele é internista. Não está mandar paciente, que a cardiologia, às vezes, te mandar um paciente internista, que é internista, fazer uma avaliação holística. Não está mandando para ela. Até desviar que o paciente sem marido. Nunca está a olhar com o paciente mais. A ponto que ficar paciente lá, sem controlar, que arritmia, estava hora para mim, hora para ele, hora para mim, hora para ele. Ki pasienti ten ki ter un sekuensia, un sigimentu sekuensial, ki bo ta, sertu altura, bo ta konxe kel pasienti moda, moda un familia di bosa, bo ta konxe-l, ta konxe-l. Nton, el ta straga-m kel koza. El ta dribla-m, el ta manda kes pasienti di elite, ki ten algun puder, pa koza. Ten bes un pasienti ki foi nha profesor di matimátika na strenatu, na siklu preparatóriu, un dia el ben ku un aritmia, el tinha ki ser operadu pa anputa un perna, já el morre. El é di Portu Novu. Nton, N pasa toda madrugada la pa konpensa-l, N konpensa-l pa el ba operá. Dia siginti, dipôs, uns dia dipôs, el ta parse ba konsultá na kel indivídu. Ker dizer, ken ki éra pa es fiscal, podia atende-s. Ma kandu é un pesoa ki tinha algun puder ikunómiku, elite, algun koza, ki es konsidera ki elite, mi nunka poi elite, mi é nasê na mundu rural, N kriá na agrikultura, kandu tinha txuva, kandu ka tinha txuva, nu ta pasá un bokadinhu di difikuldadi. Nton, mi N ta konsultá tudu jenti, ma el tinha mania, kandu parse un pesoa, un, ten un kazu di un advogadu, ten un kazu di un profesor, di mesmu lugar, profesor meu, N ta viaja pa el, Eu estava com, passei de consultar nele. Quer dizer, é a chantagem que tinha lá. É um jogo sujo que tinha no hospital. Que tem que descambar nisso. Quando a senhora está como diretora, agora tem que acontecer coisas raras, tem que tomar decisão ali. De 2016, que me vai para a Câmara Municipal de Porto Novo, vai estar na saúde, não na política. Até 2018 está lá Porto Novo. A certa altura tem um problema que não tem para ventilar judicialmente, para esclarecer. Es ta dizer, Não, João Lima lança um panfleto contra Plantal. Judiciário te chama. Ba pedir, ba ser testemunha. Dizer do quê? Ah, bom, se vocês lançar panfleto contra Plantal, dizer mim, que, qual é dia? Dia tal, não, aquele dia por acaso não tem prova, não está deitado na minha cama, minha mãe te fiz, nem nunca saber nada. É um lugar que se caravela me lá três vezes minha história. Então lá começava uma história. Divulgar no São Vicente, que a minha que tinha lançado o panfleto contra ele. Então, eles chamaram um jurista, eles chamaram uma pessoa de São Vicente, muito conhecido, que é um, um advogado do hospital, e os dois vai analisar que, que, que imagem que tinham ido na câmara de vigilância. Que as pessoas dizem, não, que lá não é João Lima. Este é mais que João Lima, porque João Lima? Porque João Lima tem um problema frontal. Então, lá começam as coisas. Agora, muitas vezes, tem que provar. Eu não vai outras instâncias a provar. Não foi chamado judiciário. Agora, muitas vezes, não foi chamado. Vai dar testemunha, quando vai espiar, vai, vai, vai pôr mão vai espremer, vai espiar se está a conseguir detectar alguma coisa de mim. Vai te falar, falar à vontade, me dizer, já fazer perguntas, fazer perguntas escritas, mas lá quase uma hora, me dizer, mas o que é que me te fazer? Ah, vou bem dar testemunho. Testemunho de quê? Esqueci de explicar. Depois me balando que o diretor central do judiciário me dizer, o que é que me vai fazer ali? Meter alguma coisa ali? Dizer, não, vou que tem nada, vou que fazer nada. Dizer, mas por que então? Mas tem uma coisa ali que me tem que claro. Há grandes escândalos no Hospital Batista Sousa que nunca ninguém te ventilar. Mas poder apanhar amanhã, matar moda dias, não estava te passar na, na rotunda, Ribeira Boto. Um professor chamava-me e dizia, João, vou que sei o que te passar, me dizer o quê? Há uma situação vossa, essa coisa que vou dizer, essa entrevista que vou dar no TCV, polvorosa, te fazer polvorosa, não só sente. Cuidado, nem vou ficar dormindo na boa casa, nem vou ficar andado no bolso, dizer, ah, tá dormindo na minha casa, tá andado outras pessoas, poder ba, que está preparado também. Não tem quem que está lá também preparado para esperar. Nunca te agredi ninguém. Então, também atrontando de que nunca devia fazer aquela coisa, nunca devia falar no CCV, porque eles podem matar. Mas não, não já matar, nada a ver. É, mas assim, foi, antes de se tomar de medida, houve um conjunto de coisas que aconteceram, que a gente chama de antecedentes, que tem que ser analisado a nível judicial. Esse caso que está a ficar ali. Está para instâncias judiciais, nacionais e internacionais. É muita coisa que vamos ter que analisar. Agora, no fundo, muito resumido dizer, me foi insultado, provocado, tinha uma paciência só perante o indivíduo, que um dia, me cansa dele, se me dizer, olha, a minha boa, não entrar em, em conflito. Que a senhora, tá, tá, que a secretária da Ctilha Agripagna em exame, a sair da lá, fica fora, que medo. Porque aquele indivíduo está insultando constantemente, não está a fazer exame. Até chegar lá com uma pessoa, olha, me fazer um exame. Cada um tem seu dia. Então, mas quem vou fazer no bom dia? Dia que me está a fazer exame, está a aparecer lá provocando. Ele insultando. Depois, tudo acontecimento que se vem suspender a minha atividade, agora, na front office, que o senhor que é diretor central de consulta. Essa chegar lá perguntar para mim, ah não, João já não mete no hospital. Mas me contou. João tem assim então. João tem de férias. João gosta de trabalhar só no banco de urgência. Pois João já não mete no hospital. João tem diploma falso. João nem é cardiologista. Tudo as coisas a visto. Tem uma agenda. 30 pessoas disponível para depor em instâncias judiciais. Pois vai dizer, como é que tu pode provar as coisas lá? Insulta pessoa assim que te insultas. Mim nunca me insultas. Me põe insultado, mas tu, há quem diz que epicentro começar no Porto Novo. Quando me criticar, Sr. Presidente Câmara, ter feito oito viagens para a Europa, a passear, cada viagem tem que achar centenas de contos. E que gente de Santo a passar fome. Alguém te manda no hospital e diz, João, boi canjal. De modo que, vou que devia criticar a nível. Eu não me criticar sim, porque me é vereador de Câmara. Nunca vai lá vai, vai, vai passear. E nunca me vai, e muita coisa lá, não tem que ali, porque tem instâncias próprias para chegar. Mas há quem diz que o epicentro começou no Porto Novo quando me criticar as inúmeras viagens sem retorno, quer dizer, não coisa do Porto Novo, do senhor Presidente Câmara. Há quem diz isso, mas vim-me dizer que também dentro do hospital tinha antecedentes naquele indivíduo que, por suposto, era casado, mas que a senhora devia ser diretor do hospital. Não tinha antecedentes e não estás, não estás, analisaste antecedentes tudo. Está bem? Bom. Ouvi, Alex. E, gente, essa só está corta live. Chama para pequenhos uma coisa ali. Nós tudo ali. Nós sabe que que ela é uma situação que te origina várias mortes de paciente. Guerra entre tinha alguém, um eu menina escreve no comentário, quer acabar com sua carreira. Não! Carreira, esse que acaba aquele porque ele tem seu diploma, ele é formado, ele tem conhecimento, é um doutor, é um médico que sei lá. Agora, o canto que é morre, que devia ele é salvava. Que ele que pergunta. Cabo-verdianos e cabo-verdianas. Vida que também também não. Cabo-verdiano que tem cabeça para pensar, para analisar gravidade da situação. Nem polícia judiciária, nem juiz, nem advogado, nem nada. Aí você pensa na intriga entre um médico com o presidente de câmara, com o diretor, com aquele outro, com aquele outro, que ele é caso, leva para a justiça, vai interrogar, vai aquele. Canto paciente que morre que podia ser salvo. Que ali que é trabalho de justiça, de lei, de judiciário, de investigação. É que ali que é problema. Gente, mas também convidar para um outro live, também convidar para um outro live. Ó, oh, oh, João, você está bem? Você está bem, João? Alex. Yeah. Al para outra vez. Você está ouvindo, você está ouvindo, você está ouvindo. Você está ouvindo. Fala. Ah, Alex, não ouvi uma coisa. Yeah. Que tu ouvi. Você está ouvindo? Tu ouvindo? Você está ouvindo, sim. Tu ouvindo? Você está ouvindo, yeah. Fala. Ok. Me quer dizer o seguinte. Empresa judiciária serve investigando sem fazer nada, não estou na minha cama, um papel de lançar lá. E que um dia o senhor da MPD telefona a outro e dizer, você vê o que é que isto João Lima, tem João Lima suspenso, um médico de lá. É minha amiga, independente de cor política. Porque a mim, quando vai para consulta, nunca te perguntar a ninguém se foi MPD, se foi o CID, se foi PC, me perguntar qual é a doença que ele tem. Ouvi-me, Alex? Yeah. Nunca te vai perguntar a ninguém se foi de partido político. Perguntar o que é que vou ter. Então que a senhora, preocupada, telefonar outro dizer, uh, você vê o que é que isto João Lima no hospital? Vou te ver. Sim. Vou te ver, Alex. Zé Tobi, yeah. Alex. Zé Tobi. Zé Tobi, yeah. Vou te ver. Zé Tobi, sim. Zé Tobi. Ah, então para vez. Zé Tobi, mano. Zé Tobi, Zé Sacude. É que eu estou ouvindo. Zé ouve, sim. Ó, João, Zé ouve. Você está ouvindo, você está ouvindo. Gente, gente, e situação é, é lastimável que ele é crimes de vida alguém, que ele é que crime de rouba um telefone, ou rouba um televisão, ou de um caso bode. Que ele, nós imagina, nós imagina, um médico está criado tudo aquela situação lá. Nhos imajina kantu algen ki podia serba salvu pa mon des omi la? Sistema pulítiku di Kabu Verdi torna más di ki vida di algen di Kabu Verdi. É pur isu ki nu tene un nível di pobréza sen limiti. Nu sa ta odja jóvens ta móre. Gentis, algen ki sa ta móre nes últimus ténpu li, di kel-la nunka nu odja na nos vida. Nunka nu sistiba mortis dentru di Kabu Verdi sima sta gosi. Na undi ki na ospital i Batista di Sousa, gentis móre más di ka se kantu kriansas, bebê, algen ta ba ten fidju ta móre, mininu ta móre. Ka, móre ker dizer ki, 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 abo nen porku, abo bu ta ba mexe ku porku di algen ki móre, el ta bende karni, ka sin? Na Kabu Verdi é kel-la ki é rialidadi. Nha mai, xa-m bai na nha mai, xa-m bai na nha mai. Xa-m xa-m fala kel un kuza di si mi. Ó João, ó João, Oi. João, pa N fla un koza. Sim. Bu ten konsiénsia di kantu algen ki podia serba salvu Diga. duranti kel tudu mumentu ki es kriou tudu es prubléma li ti gosin? Bu intende? João. Manera, manera? Bu ten noson, bu ten un Nunka ouvi. noson, bu ten un noson di kantu algen Alex. ki podia serba salvu. Não, Zé, claro. Zé, vou repetir. Si bu ten un noson di kantu algen ki podia serba Diga. salvu na tudu kel ténpu li ki abo bu ser tudu kel prubléma Ah. la ti gosin li, bu pode papianu di kela? Ah, João. João. Você ta obi? João. Gente, se imagem que essa bloqueada. Nunca ouvi aquele parte. Não não tinha noção de quanto alguém. Canto alguém que Não tinha, podia não tinha noção de ser quanto alguém? salvo, que podia ser salvo. Repetir, Alex. Canto alguém que podia ser salvo Dizem-me. em vez desse Repetir. problema ali. Sim. Ah, então Por estou a ouvir. piano dele, Dizem-me, dizem-me, nunca ouvi. Vocês não tinham noção de quanto alguém que. que podia salvar a vida. Diga. N fosse ter noção de canto alguém que podia salvar a vida durante esse, todo esse problema ali, que é bom, bu suspendido. Gente, gente, é grave. Na Cabo Verde, alguém que tá morre, não. Alguém tá matado. Situação de que lá é que origina a morte de várias famílias. Monte alguém que está abaixo de chão, nossa família. Caso de minha mãe. Minha mãe sente um dor no coração. Ele é cardiologista. Desesperar para fazer ele pergunta. Minha mãe sente dor no coração e vai à clínica. Eles dão uma injeção. E deita que levanta. A mim tem fé para de um dia está mostrando que ele alguém, que ele clínica e que ele alguém que dá minha mãe injeção. Não tem gana para saber que dor, que é que está sentindo. Ó João, você está bem gosto? Você está ouvindo? Dizem-me, dizem-me que, que eu ouvi que nitidez. Um flow, se, se Você, você você não noção, tem noção de, do quê? se você tem noção Ah, de então, canto alguém que podia ser salvo durante esse todo Sim, esse sim, fala. problema ali. Você está bem? Sim. Se você, você pode falar. Di kantu algen, un noson di uns kantu algen ki podia serba salvu na es situason li É. ka divia Alex, kontiseba. Alex, eh, pa me dizer, dizer uma ideia, quando suspendemos consulta, muita gente fica sem consulta durante muito tempo. Morreu um senhor de Medellín de 80 anos, pacientes ficar sem controle. Eles bem adquirir controlar depois de algum tempo, porque eles ficar sem. Depois bem colocar noutra médica. Mas na verdade, houve, houve um, um pequeno, eh, digamos, descontrole. Houve um descontrole. Me te poder Gente, gente, é situação complicada. Kel-li ki é live forte. Xa-m odja un kuza só pa N odja un kuza li. Gente, nhos para li, N djobe kel live li pamodi kel-li é ka normal. Kel live li sta 3 mil algen ta odja-l. Nhos obi, gente, sta 3 mil algen ta odja-l. Ale li si mi, só pa, só pa nhos tene noson, nhos odja-m mi só li, nhos odja kel númeru li, nhos sa ta odja 3K. Nhos sa ta odja? Nton, kuzê ki N krê fla nhos un koza li, gentis? E Kabu Verdi sima sa ta bai, N sabe ki pulítikus sta ku raiva di mi, N sabe ki alguns juís talvês pode ti xinti raiva di mi, alguns pulísias, é ka tudu nau, é ka tudu pulítiku nau, é ka tudu pulítiku, é ka tudu juís, é ka tudu advogadu, é ka tudu, é ka tudu nau, sta ku raiva ô ku ódiu ô ku vontadi di pega-m, ka? Ma N ta fla nhos un koza li, kel Kabu Verdi la, si ka mudadu, é disgrasia riba di disgrasia. Kel Kabu Verdi la, sima sta, imajina, xa-m fala ku nhos un koza mutu inpurtanti li. Abo ora ki bu ta ten konflitu entri médikus, pasienti pasienti é ka parti di prubléma, é parti di prubléma kuandu médiku sa ta tra kel médiku di kuida di pasienti. Nu pode ten prubléma, mi ku bo, mi nos dos é médiku, ô bo é diretor ô ki for, ma ka nhos ba mexe ku pasienti nau. Abo óra ki bu suspendi un médiku di kardiolojista, Acho ki es ta mexe na internet pa es ka pa el ka papia. Alex, ka ta fala ben. Pode fala, fala. Xa Ka xa ta bo fala. fala. Ma você foi assim, né? Chamar. Ah, tá fácil. Não, tra di mute, sa na mute. Tra di mute. Sa na mudo, tra di mudo. Bu tene mudo, é sa fitxadu, som sa fitxadu. Tra di mute, é sa na mudo. Cé, ó César, tra di mute. É sa na mudo, é sa na mudo. Mas e nhos obi un koza, xa-m papia nhos un koza li. E kuzê ki N ta faze, kuzê ki N ta faze, ami N sta balizadu ta faze live. Ami N ta faze leitura na live. E kuzê ki sta kontese, e ka tene liberdadi de papia. Pa el ka poi se kabesa más na prubléma, nu ta ntende. I tanbê el tene preson tanbê a volta del. I dipôs el tene internet tanbê ki ka sta funsiona. Purki kel situason li é un situason ki si el ben papia, si el ben poi bóka na tronbonu, kau ta bira kabesa baxu. Ami N ntende kel-la, dja N odja kel-la. Ami N odja kel-la. Agora xa-m kontuina ku es ideolojia li pa nhos ntende. Abo, ora ki dos médiku di kardiolojista, ki é di kurason, un é diretora ô é xefi ô ô nen ka di el é di kurason, kel otu N ka meste sabe di kuzê, é diretora di di ô delegada di saúdi na un konselhu. É, na kela ta ben, e ta ben kansa algen kabesa gosi di kel parti la sina pamodi ta fika so ta puxa. Ó João, João, bu sa ta obi? N ta obi, sim. Fala. Fala. Kuzê ki N sa ta fla-u? Abo ora ki ten, Sim. sa ta obi, sa dretu. Ora ki ten problema entri médiku Problema pesoal ou problema na saúde é problema pesoal, mas abo ora ki bu rinka um médico ki é di cardiologista, ki é caso di coração, tudo médico é médico, cada um na se área, é ta tem um problema grave na paciente, paciente pode morre, paciente vai pa um situação crítico. Kel-li é ka un kondutor di táxi. Bu ka pode entra na kel táxi, bu ta panha otu táxi. Ô bu ta panha un otokaru, bu leba, bu ta bai ta anda. Kel-li é un médiku ki sta li. Alex. Ah. Na, na, kel live li é pa nem faze dispos. Alex, Si nesse meio fala. tempo, na Santo Antão e mesmo em São Vicente, tudo hora te morreu pessoas de um ataque cardíaco. Entretanto, é, entretanto, entretanto, tem pessoas que está 6 meses, há 8 meses, sem consulta de coração, me sentar lá no hospital todo dia. Tem morrido muita gente de ataque cardíaco entre duas ilhas que eu me consigo conhecer, Santo Antão e São Vicente. Muita gente. Constantemente se dizer, uma pessoa morreu de um ataque cardíaco. Mas me perguntar que a pessoa teve acesso a um atendimento cardiológico. Na periferia de Santo Antão é pior ainda, que as pessoas estão morrendo que se vendendo do que é que se morrer. Sentiu mal. No Santo Antão tem uma linguagem, sentiu mal a morrer. A maior parte das vezes é um ataque cardíaco ou vascular, mas no fundo tem tudo relação com o sistema cardiovascular. Ou te afeta o coração ou o cérebro. Portanto, tem morrido nos últimos anos muita gente de ataque cardíaco. Portanto, nunca te dizer número suficiente, mas é um crime de vera ter um médico com experiência, com 30 anos de experiência, que nem nunca se considera maldade, é crime. Crime, 30 anos de experiência, formações que mostrou 5 anos de formação, lá sentado para ter as pessoas de morrer de, de morrer de, de, de morrer de ataque cardíaco. Entendeu? Deixa-me fazer uma É pergunta. grave. Deixa-me fazer uma pergunta. Mas num país como Cabo Verde, é tudo Deixa-me fazer uma normal. pergunta. Lá fora, teria de ser julgado Eli, Eli, para. como um Deixa-me fazer uma crime pergunta. major. Ó, João, João, deixa-me fazer uma pergunta. Minha mãe, Ouvimos? minha mãe, senti Ó, João, dor na agora estou a coração. interromper. Minha mãe, gente, já se corta. Esse que, esse que te deixa, esse que te deixa live, bem. Porque ele pergunta, mo, mo, mo tem fé? Tem fé que um dia ainda tem uma resposta de aquela coisa lá. Mas, gente, e Simon te fala, que ele é que só lá que isso acontece, não. Isso acontece na tudo ilhas de Cabo Verde, na tudo conselho e na tudo delegacias de saúde. Botar bem atendimento é fora da cabeça. Que ele é um médico cardiologista, fisioterapêutica e também clínica geral, que ele é tudo a formação que tem nele. Que você está para pior, cá? Internet que você acha mostra coisas claras, que assim. Mas eu imagino agora, naqueles lugares agora que tem cardiologista, nós imagina, nós imagina, canta alguém que ia morrer. Ó João, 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 chama-se essa pergunta ali. Minha mãe, minha mãe, sente dor no coração, minha mãe sente dor no coração, é para a clínica, é dado uma injeção, a mim que sendo a única da injeção, é deita, é calabante, é morre, na Cabo Verde. Que ele é só potente. Nem, nem um caso, é vários casos. Em Santo Antão, constantemente, pode ser caso do tipo. Pamodi e xinti dor na kurason, e ba klínika, Sério, não e ba compreendi nada. klínika. Obi, obi João, João, toma Tu atenção, vem, e Alex? ba klínika, doutora, e kel di na klínika, Aham. es da, es da-l un injeson, e ba kaza e deta, 4 ora, e dadu injeson 5 ora di tardi. E deta, e txiga kaza e durmi. 4 ora madrugada, es djobe-l, e staba mortu. Ka fazedu otópsia, ka fazedu. Bu sa ta oia pamodi ki kel koiza li sa ta toka-m? Pamodi mi é vítima, nha mai é vítima di kel prubléma la ki abo bu sa ta fala di saúdi, di kardiolojista i di kurason. Bu sa ta oia un situason. Má li. Olha, é pena não te poder comunicar direito. Porque eu consigo, mas em que ilha de Cabo Verde? Yeah. Nu ta marka un otu live. Sim, sim. Nu ta marka un otu live pamodi pa ku un otu internet bon pa nu pode papia. Ó es ta ranjau trabadju. Ó, nhos obi un koisa li. Nhos obi un koisa muitu inpurtanti li, gentis. Gentis, xa-m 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 pô-l fóra di live pamodi se ku. Gentis, nhos obi. Da kel kel dotor la un trabadju. Kel-li ta bai pa Ulisses Correia Silva i tanben pa Ministra di Saúdi. Da es doutor la trabadju, e salva vida di koitadu. Agora, modi ki un gaju, un, un doutor ku tudu es konhisimentu, ku tudu es sabedoria, algen ta móre ku falta di doutor? Nhos responde-m kel-li go. Gentis, kel-li é ka mekâniku di karu. Mekâniku di karu, bu ta kunpra otu karu. Karu si sta stragadu, ka ten mekâniku, bu ta kunpra otu karu novu. Ma vida, bu ka ta ranja kel algen óra ki bai, ka ta, bu ka, ka ten. Kada algen é un algen. Gente, nhos tene noson kuzê ki N sta fala ku nhos? Kada un algen é un algen na mundu. Deus faze kada un algen pa un vida. Karu ten más di 1100 o mesmu karu. Ta kore o mesmu kilómetru, o mesmu marka, o mesmu, o mesmu, o, o, o mesmu rotason, o mesmu mutor, o pesa, bu ta tra di un, bu ta poi na kel otu. Na algen. Nhos obi ben kuzê ki N sta fla nhos, na algen é ka si. Agora ku ten médiku, no, xama, xama pra li. Ó João, ó João. Oi. Nu ten, não, nu ten Sim, ki ben diga. convidou, nu ten ki ben convidou um live, um live ku internet midjor. Nu ka pode fika na live si. Sim, sim, Nu tá, também tá, tá, pôr tá. live, ku- nu também pôr live Ah, então com tudo. internet melhor. Tem lugar que tem melhor internet que você pode fazer live para o papi. Pamodi esse Sim. é, é desbloque, desbloque, internet que está, que está. Lá, lá na minha Ah, casa então tem coisa muito melhor. Ah, então ok. Não, não, estou vivo, estou vivo. Sim, Alex. Sim, e continua, continua ta papia no ficha live. Pamodi nunca pode Não, fica assim. Nem Alex tem problema preocupante. É, mas vou dizer, já morreu teu gente de ataque cardíaco. Tem teu gente que marcar consulta de coração, esperar 6 mais 8 meses. Tem gente que já morreu sem consulta de coração, querem os pacientes. Que não é normal, vale? é desumano. Porque vida é um só. Quando uma pessoa está a morrer, quer dizer, recuperar mais. Se vou fazer 16 pessoas ver, se vou fazer um caso mal feito, tá, não estou a tornar a fazer. Mas a vida, como a pessoa morrer, quer ver mais. Então, vida é sagrado, é sacro. Portanto, mesmo tenho as referências. Diz como estudar. Medicina, fisioterapia. Ali no Cabo Verde tinha referência também. Então, tenho as referências. Mesmo para mim, vida é sagrado. Mas não estou dizendo tornar a repetir. Quando um paciente se fica na frente, nunca te perguntar qual é o partido que ele perguntar o que é que botei, qual é a doença que botei. Mas esta politizar a saúde é um crime major. Só de politizar a saúde devia ser posto na cadeia. Devia ir para a cadeia. Porque quem politiza a saúde tenta fazer um dado de perder a vida humana. Eles têm dinheiro. Pode pagar un konsulta privadu. Skuitadu ka ten dinheru, ka se un konsulta, ta morre. Então N ta otxa saúde nunka devia ser politizadu. E ken ki ta politiza saúde devia ba pa kadeia. Porque agora isto é un koza. Segundo advogados, N ten un dano di imagen incalculável porque vocês são sempre uma ilha convergente. Mas fazer un koza mal de bo num semana, circular tudo São Vicente. Tem um indivíduo que, ao que parece, tem gente pago só te estragar a minha imagem. Então, ao que parece, alguém te vai tem, dando imagem tem custo. E tem três progressões na carreira congelado. Senhora ministra atual, e nunca falar dele, falar de outras coisas. Tem três progressões na carreira congelado e depois algum dinheiro pode aparecer. Mas agora perguntar, por que que a gente deve fazer esse abuso, que é ser posto na cadeia? Desde, desde senhores do hospital e senhora ministra, senhor ministro Arlindo Rosário, como essa história. Que me contou um parte, não salta um parte, hein? Não salta um parte. Não que falar de um parte importante. Não que falar dele. Fala. Não salta aquele parte, como tinha dois anos parado, se mandar delegado de saúde a fazer um convite para Coimbra. Não sei fazer o que é na Coimbra. Ah, basta lá uns meses, só para os outros poder normalizar a situação. Não tem mais bem, nunca tem. Dá para diretor Bonaventura médico dizer não, como vai, está por lá de Biaga do Sul, agora está enganado. Então, estou falando em irmão Portugal, que suposto é advogado, dizer João, bem, que eu vou discutir mais, bem, vou, vou resolver o problema, porque não vale a pena perder mais gente. Então, me aceitar, se viaja para Coimbra. Mas bate adiante, hoje mandamos bilhete de passagem para Coimbra, em outubro de 2022. Mbá, me arrumar todas as coisas. Vá para São Pedro. Chegaram a passaporte de serviço. Agora, me estou a voltar para casa. Sem passaporte de serviço, sem viagem. Me estou a ver de manhã chave, tinha tchau gente, minha casa, tinha lugar. Agora me estou a falar para um senhor que, que é servindo de Japão, quer dizer, não, não tens esse problema. Agora vai lá, dá os dados biométricos, vou pagar 6 contos para não te dar bem, arranjar passaporte de serviço. Você tem 8 meses retido em passaporte de serviço. Ah, o que é que eu te consigo de Verde? É para levar para outros níveis, mas nem só comunicação, nem só ali. É para outros níveis para o povo saber. Que o povo de Santo Antônio e São Vicente e de Cabo Verde quer saber o que é que está a passar no Hospital Batista de Sousa. Que tem coisas mais graves. Não? Há grandes escândalos no Hospital Batista de Sousa. Necessita a Procuradoria da República, Geral da República entrar lá, Judiciário entrar lá, e, eu, e advogados, juristas entrar lá. Juízes, lá tem grandes escândalos. E é necessário autoridades competentes vai investigar grandes escândalos no Hospital Batista de Sousa desde quando houve mudança, desde 2016 até esta, há grandes escândalos no Hospital Batista de Sousa e necessitar ser revisitado e tomar as devidas medidas antes que as coisas, antes que o hospital descamba. Porque o hospital corre um risco. Sério, sério risco. Tu viu, Alex? Sim, Zatobi, yeah. Zatobi, yeah. Yes. Zatobi, yes. Tu viu, Alex? Zatobi, yes. Zatobi. Zatobi, moço. Zatobi, Zatobi. Alex, tu viu? Zatobi. Dizer, dizer, tem, tem grandes escândalos. Sim, tem situação pessoal. Ok. Ok. Quer dizer que tem situação minha pessoal, mas tem coisas piores ainda. Tem grandes escândalos no hospital, encoberto lá, que ninguém te abordar. Porque se tem medo. Minha única que te abriu a falar lá no hospital. Por isso minha, minha, minha penalizou. Não foi, não foi sete que vai para a Itália fazer especialidade. De que sete. Mim só é que de criar problema no hospital. Tudo que as outras, as que vêm com diploma, as que vêm com documento de currículo, mal tem um currículo grande, as que trazer nada disso, as que investir. Tem uns que têm, passar um ano de formação, outro ano no outro. Tem um que nunca exercer. Tu tens especialista que ganha 170 contos. Não ganhar. Você está a ter investimento depois de 80 anos, 30 anos, é 83 contos. Às vezes pode ter 81, pode ter 82. Abuso. Abuso admite humilha. Gente, aquele que é Cabo Verde que não tem. Aquele que é Cabo Verde que não tem. Aquele que é a realidade de Cabo Verde. Aquele que se criou, aquele que está para pedir Cabo Verde. Aquele que é a situação de Cabo Verde. Aquele... Agora, não de presidente da República. Não onde que esses presidentes da República que estava, não onde que, que, que ministro, é com, é com o Zé Maria Neves, 2022, José Maria Neves que é presidente da República, que tem conhecimento de que ela. Cabo Verde é o chocota. Também Ulisses Correia Silva, que é ministro. Para 8 anos, vai 10 anos. Aquela que é a realidade de Cabo Verde, gente. Realidade de Cabo Verde é triste e lamentável. É algo que te dá nojo e fastio. Pamodi kuzê ki sa ta kontise, nhos obi li. Obi li. Ah, Alex, tu vim? Sim, Alex. Sa ta obi-u, ya. Mas tu vim? Sa ta obi-u, yes. Sa ta obi, mo. Sa ta obi, sa ta obi. Alex, mas tu vim? N sa obi-u, sta good. Ok, Alex, me te dizer que no Hospital da Sousa já aconteceram grandes escândalos que deveriam ser investigados. Ok? Então, mas por que que minha mal da pizza lá, minha para pisar? Por que que me tem três prorrogações congeladas? 30 anos no fundo de tabela. Porque me não te falar. Não te falar, que te medo de falar, não te pagar também. Mas não importa. Depois te chamar lá, logo tem três contos, mas que te vai conseguir calar a boca. Acho que te vai conseguir. Ainda tem muito mais coisa para dizer. E depois é que tentar, às vezes, você vem me dizer uma coisa. Gente, gente, e Francisco tem que tomar Cabo Verde. Francisco tem que tomar Cabo Verde. Se Francisco toma Cabo Verde, que és um monte de alguém que está na partilheira, que és um monte de coitado que está a morrer, que és um monte que é morre, já morre, aquele que é morre, já morre. Não esqueça que esse que é morre. Minha mãe, tudo que a gente esquece que é morre, já morre. Mas eu soube, aquele que está com vida para ver morre, está a ser salvo para Francisco Carvalho. Porque médico de que lá, no mês de um médico que, para além de diploma, conhecimento, sabedoria, que é forma, mas ele tem bagagem de e defende esse ideal. Francisco é que esse tipo de alguém. Ele tem o estilo de Francisco, minhas coisas, gente. Ele tem estilo Francisco Carvalho. É tão calmo. Ó, João, por aí fala, por aí fala. Por aí fala. Por aí fala, João. Ah. Por aí fala. Ele Você- quer pode. Por aí fala, Alex. por aí fala. Vou por aí fala. Oi. Fala, não pode falar. Por aí Dá pra fala, dizer. por aí fala, por aí fala, fala. Que já me foi ameaçado 3 vezes por causa de postura, de crítica, tanto na Câmara Municipal de Porto Novo como no hospital. Ah, bom, que tu viu? Você ouviu, sacude, por aí fala, continua. Ok, então, já me foi ameaçado 3 vezes. Uma vez, frente à minha casa, foca máxima para disparar. Outra vez, vem estava num trigo que vai para aniversário do centenário, o senhor fez esse ano. Eu tô vendo, rapaz. Eu te digo, Você vou tá falar. ouvindo, você tá ouvindo. Vou tu vendo? Você tá ouvindo, yes. Vou tu vendo, Alex? Sim, você tá ouvindo, yes. Você tá ouvindo. Vou tu vendo? Você tá ouvindo, mano. Você tá ouvindo. Tu ouvindo? Você tá ouvindo? Yes. Ok. Yes. Me dizer. Ok. Então, me dizer, já me foi a minha. Gente, esta corta imagem, né? Alguém de que li que no mês de ministro de Justiça. Ministro de Justiça, não, ministro de Saúde. Gente, médico de que ele botou por ministro de Saúde que tem viagem. Que li que é homem, gente, responde ele. Gente, eu estou concordo, eu estou concordo. Gente, é por isso que dizer, ele, a minha hora que estou de que a situação lá, é tá pondo ainda mais tá apoia Francisco Carvalho. Já falhou um coisa ali. É tá pondo mais tá apoia Francisco Carvalho para modi. Já falhou para modi. É tá pondo mais tá apoia Francisco Carvalho, porque se Francisco Carvalho ser Primeiro e primeiro ministro di Cabo Verde, kel, kel homi la é um di kes, kel é, ele, bu ta poi homi la, ministro di saúde, médicos e hospital ta kompu. É muito importante. Gents, nhos responde-m, ele, si nu kre mudansa na Cabo Verde, é, nu ten ki reúne kes homens, kes pessoas ki ten kapasidade pa djunta kabesa djuntu ku Francisco Carvalho. Porque um gajo di kela, um gajo di kela, ku tudu konhisimentu, 30 anu di karera, gente, é 30 anu di medisina. Omi di kela ka ten Filú, ka ten Júlio Correia, ka ten Zé Maria Neves, ka ten Ulisses, ka ten kes doidu dentu di parlamentu. Kel-li ke mi, kel ministra di Filomena, ke, ma, nhos odja kapasidadi di un omi, nhos konpara, gentis, eli, na, kel-li, kel-li é pa Francisco ben odja pamodi kel-li, kel-li, omi, pode fala, bu pode fala. Nhos odja mo ke sta la trankuilu la Silva simpli ku simplisidadi. Ó João Lima na live di sa kansa. Alex, eu tô ouvindo. Nsa ta ouviu, yes. Nsa ta ouviu. Quer escutar, nós escutar que nada. Quer escutar. Antes de dizer que a intervenção, senhora ministra, não corresponde. Senhora ministra, não todo o currículo científico formativo João Lima. Vai na praia, levar todo o currículo científico de João Lima, tem tudo na mão. Tem um complô feito lá entre. Tem um complô feito lá entre a Ordem dos Médicos. Tem um complô feito entre a Ordem dos Médicos, Ministério de Saúde e próprio Colégio de Cardiologia para lixar vida. Porque me criticar. Formação de determinadas pessoas, tinha formação de um ano mais dois anos, que era que é especialista. Então mostrou ali. Mas tem um conjunto. Gente, que ele é grave ali. Não tenho certeza que o Francisco Carvalho, que estudo capacidade que foi maltratado e sacrificado e povo tá morre, tá sofre por causa de maldição de nos político Francisco Carvalho, a mim aquele, gente, aquele, aquele, aquele gajo lá, João Lima, ministro de saúde, bu pode bater, bu descansa, mas tá morre para paciente. Ele é que ministro, não. Ele é doutor. Ele é médico. Hospital tem que ter, imagina, é fazer, é foi ele primeiro que fazia análise de cardiologia na Santo Antão. Ele que investe para fazer para dar coitados consulta de graça, para poder ser gratidão com Cuba que dá escola de graça. Senhor Zoe, alguém humanista. Abo na Cabo Verde, ele, ele, na Cabo Verde, que um monte de alguém que estou de gravata, que um monte de alguém que estou de doutor, um monte que doutor, é que política, é que gravata, é que nada. Esse é gravata, mas gravata de robô. Ou de robô de vida. De vida, botou robô. Não precisa de um doutor como. Pamodi e Cabo Verde, Cabo Verde, nós uma coisa muito importante que para pequenhos. Acredita, Amadeu também tem que sair de cadeia. Amigo Francisco Carvalho, primeiro-ministro, Amadeu está a sair de cadeia, tem um bom cargo dentro de justiça. A mim tenho certeza que vai fazer alguma coisa. Coisa que está acontecendo, eu soube uma coisa muito importante, gente. Para Cabo Verde melhor, não tem que pôr homens de cojão e mulheres de, de peito que te aguenta salabanco. Caso de Janir Rafael Amada. Porque doutor daquele estilo lá, que está como se pedir doutor, aquele doutor lá que ele é um exemplo de um homem, um cabo-verdiano resiliente. Gente, essa está cansando eu, para mas está bem, está bem, está bem, está bem, está bem, está bem. Eu estou cortando raciocínio. Tudo vez que não tem bem para live. Ó, oh, oh, João, não tem que fazer live outro dia. Não está fazer live, essa canção, mesmo. Devolve, João. Tá bem. É. Essa canção, te fica para disposto, te fica para disposto. Ba odja kel ki nu faze li, bu ta pode Sim, sim, sim. sim. Corta lá. Porque que te, dá um só socialista. Uma coisa só para me dizer. Quando houve progressão yeah. na carreira médica, viu, Alex? Alex, uma coisa só. Quando houve progressão na carreira médica, o senhor Arlindo Rosário e a sua equipa. Ah? Diga. Fala, pode falar. Fala, Sim. fala. Sim. Está muito cansativo. Mas preciso dizer uma coisa só. Só uma coisa só. Yeah. Pode fala, Sim. fala. Sim. Ser difícil. Ah. No programa depois. Pode fala, pode fala. Tá bom. Então mostrou a sua carreira médica que o doutor Arlindo fazer em 2017, pôr todos os amigos e família política como especialista sem ter currículo de especialista. Agora não está espiando. Está a criar, para criar, é preciso criar uma comissão vai analisar todos os especialistas que, que não me dizer porque quando fazer carreira médica eu li Gente, live assim, hoje o live irá no dor de cabeça. Ainda estou na repetir mas uma coisa. Gente, se no Capoi Francisco, primeiro-ministro, no pode, Cabo Verde, pode, pode ba tocado o lume. Se Capoi Francisco, primeiro-ministro de Cabo Verde, a mim ainda foi claro, a mim Cabo Verde nunca venci para Cabo Verde. Nunca mais minha vida. Ainda foi claro. A minha filha que está lá, minha filha que está lá. Sim, mas se dura de chega nele, mas Elvis, é, é na Cabo Verde. O problema é na Cabo Verde, que nem perde tempo, não. Gente, Francisco começa alguém que gente, já só com 2 horas de xintado, me tem um compromisso. Saí de trabalho, mas trabalho 5 horas pela manhã. Um trabalho até duas e tal, um conduz para minha casa, para mim fazer as lives. Xinta começa a fazer live. Já sei xintado quase, estava 2 horas e tal. É demais. Coisa que quer ficar união, gente. E a única coisa que nos está fazendo, não se também por internet que será. Francisco Carvalho é aquele homem que não me para não muda Cabo Verde. Por isso que não está tudo cabo-verdianos e cabo-verdianas. Não, não está cansa, mano. Está cansado. Não fica só tapoi, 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 tapoi. Escuta, agora escuta. Fala, fala, fala. Oh, Alex, só mais um ponto só. Poder? Yeah. Olha, quando fiz promoção de carreira médica, em 2017, a espanhar todos os gente que eram amigos do senhor, que era ministro, e sua equipa, que tinha especialidade, que tinha currículo de especialistas, para como especialista, me espanhar, mas desclassificaram para lá na tinha um modo de falar. De ganhar menos de metade do meu vencimento. De torturado. Uma tortura psicológica jamais visto. Mas tudo começar na Porto Novo, quando me criticasse o senhor Presidente de Câmara, as viagens que eu estava a fazer para a Europa, que escutou a passar fome. Não, porque também calar. Poder contar também ação, poder tentar matar a hora que quiser. Minha médico tem que ser humanista. Médico deve ser humano. Porque a moda não te falar, vida é um só. Médico que não é humanista não é médico. Então, mesmo tem que ser humano. Não tem que estar ao lado de quem? De quem sofre, dos pobres. Então, acho que também devemos calar. Tem para instâncias judiciais. Agora, vou explicar o que é que instâncias judiciais te vai dizer. Porque se coisa é um crime major. Agora, mais grave é se por acaso ele vai exigir pagamento de algum dinheiro. Isto vai trazer confusão no Estado, que a senhora que quer deitar ao hospital, mas seu marido, mas a senhora Arlindo, mas a senhora Filomena, dizer que se vê nada de questão da senhora Filomena tem todos os documentos na sua mão. Vá para a praia, tive lá 10 dias na praia, falar com ela. Ela tem tudo. Tudo esse currículo minho, tem na sua mão. Nunca pronuncia nada. Ele vai bastionar a ordem do médico. De esperar que, quando houver justiça, as pessoas que incriminou, tudo é Gente, é complicado, querido. Uma coisa que quer fazer live ali, é ser um, é ser, é tinha mais. Impacto si algen si algen ta ka ta kortaba fazi live si é kansativu e ta tral foku e ta tran foku i nhos tudu ta fika li ta spera algen ta sai ta torna entra i ma nu intendi kuze ki el sa ta fala el sa dexa transparesi ki Kabu Verdi ka ten kondisons di saúdi E fla ministra Filomena tene tudu kel dossier di sel na mon. Nunka fazi nada. E e situason li e tudu ten un retornu. E ten un retornu. Ami N ta konsidera sistema di Kabu Verdi e asasinu di koitadus. Purki ken ki ten dinheru ta kanba na avion ta Purtugal ta fazi ta fazi tratamentu o ta ben Merka. Agora kel ki sta na ki ke koitadu e ta morre sen ora txiga. Txeu joven, txeu algen ki sa ta kaprita kai ta morre si. Algen bu ta papia ku algen na tilifoni oji, manhan e ta fla dja morre. Mo nha amigu, N papia kel poku dia, N papia kel, xe N papia kel di madrugada. N papia kel di madrugada, kel otu dia N bai N odja na mensajen ki es poi na Facebook, dja el more. Kurason ataka e more. Nton, Deus é justu. N ta kridita, N ta kridita, gentis. Nhos para di N odja un kuza li. Bu pode fala. Bu pode fala. Alex, Fala. N ta ta dizer, quando começa a falar, estou cortando, que não, que não nós cortando. Mas não estava uma sequência de conversa. Onde é que me dizer tudo informações no mundo da ministra e que ele dizer na comunicação que a gestão hospitalar não é verdade. Nos deslocar para a praia, quando ele foi, ele, ele foi empossado ministro, ministro, mesmo após me deslocar, tive reunião de mas todo esse staff, mas tudo minha, tudo minha, minha currículo, até lá. É que poder bem dizer, que, que é verdade o que ele dizer, que é, é hospitalar, a receber tudo. Ela colabora. Vamos dizer, que me esperar. Dia que houver julgamento, se houver um julgamento sério, acho que tu vai meter mão no cofre de Estado, vai pagar alguém. Mas tem poucas pessoas, você parte dessa equipa de tortura, te pagar, porque esse caso é um crime de cadeia. Lá tem coisas no hospital, escândalos, que se dá cadeia. Mas nunca ninguém dizia nada, nem o senhor sindicalista, que anda para pedir vencimento de médicos, não quer dizer nada, porque ele é amigo daquele, daquele tal indivíduo. Gente, e live dja fika guardadu e nu pode fika ta panha kenha ki ta faze reel pode fika ta panha padas padas di kel live li ta poi na Facebook. Ami kela ke pa mi faze, pa mi korta imajen pa korta kes partis inpurtanti pa nu poi pa tudu mundu pode odja situason di saúdi di Kabu Verdi. Un médiku kardiolojista, un médiku ku várius formason klínika jeral, un médiku fizioterapêutiku, un médiku ku várias árias dentu di kardiolojia, di otus várius formason, ku 30 anu di karera pa spanha-l pa es pô-l nes situason la, koitadu ta móre pamodi ka ten médiku, ka ten kondisons. Gentis, é un situason Kaba nhos ta fala di Trump, ka nhos ta fala di guerra la na Israel ku Palestina, ka nhos ta fala di Rússia ku Ucrânia. Abo si dentro di Cabo Verde nu tene políticos ta poi médico ki pode salva vida, alguém ta morre pa falta di médico, ta poi médico na reserva. Pur isu ki N ta dexa es mensajen li djantis pa N fitxa i axu ki ka ta nu ta ben papia midjor. Kuzê ki N sa pidi nhos? N ta pidi nhos midjor, N ta ben konbina un live kel di un otu manera midjor. Ok? N ta ben konvida un novu live, xa N fla li. E pamodi kel-li ta stresa-m, el ta stresa-m. N ta ben konvida un otu live. Obi li, N ta ben konvida un otu live. Ah, Alex, não tem impressão que está não falar nunca. Você por Não, não tem maneira, não tem maneira que buta papia. Não tem outra maneira que buta papia. Não tem lugar que buta vai que buta fica que tem fibra ótica que buta pode papia normal. Mi N ta garanti-u, N ta txoma-u sin ki live tirmina, N ta papia ku nhos. Midjór manera ki ten, N ta ben papia ku bo, ok? Nton forsa, xa tirmina, sô un koza li. Obi li, fika li, fika li, fika li, si li, fika li, obi li, obi li, obi li. Xa-m faze un pergunta, xa-m faze un pergunta, xa-m faze un pergunta. Xa-m faze un pergunta, para, xa-m faze un pergunta. Neste ameação de morte, Xa-m faze un pergunta. Abo bu ta kridita ki ku Francisco Carvalho bu ta ser reintegradu i bu ta dizenpenha grandi funson di medisina dentu di Kabu Verdi? Ku Francisco Carvalho Primeiro-Ministro di Cabo Verde, bu sabe ki abo é un Não, algen ki ta Alex, te ba ser sincero, N ka ta spera só por causa de Francisco Carvalho. N ta agi o mais urgente possível. Será? Francisco Carvalho, Francisco Carvalho. Será? Ti-me contar uma coisa. Francisco Carvalho, mas senhor disse sim. Esse bispo ali, você o que quer dizer? Há muita gente, aquilo que vou dizer, a viver num, numa redoma, numa espécie de condomínio fechado. Dom Hildo, minhas duas pontos de inspiração na religião e na política, vou ter Dom Hildo e Francisco Carvalho. Francisco Carvalho é o enviado de Deus para salvar Cabo Verde, para mudar as coisas de Cabo Verde. Não te acreditar nisso, não dizer assim de azar. Ele não é um qualquer. Deus é que envia. De Deus que envia Francisco Carvalho. E Deus te, te acompanhar. Agora, esse senhor ali também, eu, Jesus Francisco Carvalho que me revendo Cabo Verde. Eu, o, o bispo Dom Hildo e o Francisco Carvalho são dois revolucionários. Esse é um revolucionário. Gente, live ligou, live li sem kel introdução li ta ser pilon, ta muita informação. Mas sima N ta fla nhos, gente, N ta ben entra contacto ki es, N ten maneira di N pô-l na lugar, na un estúdio, el ta faze un bon live. Ke la ten kondisons. Kuzê ki N kre fla kada un di nhos li, Francisco Carvalho, primeiro-ministro di Cabo Verde, ta resgata tudu kes algen ki podu na reserva ki ten kapasidadi. Por kauza polítikus di Cabo Verde, es mata profissionais di Cabo Verde. Polítikus di Cabo Verde ta briga ti ku dotor, abo sen dotor. Polítikus di Cabo Verde poi médikus tudu ajema na menti. Se ajema é pa poi na, na, na pulso. Es sta tudu prezu. Francisco Carvalho também liberta coitados que sta. Es é ka coitado, es é formado. Formado, coitado, Jesus respondeu, gente. Fala. Fala. Ô Alex, Yeah. ouvi essa frase. Botem um, um homem que está tá fazendo uma revolução na fé. É Dom Hildo. E botei um outro homem que tem revolucionado a política cabo-verdiana, que é Francisco Carvalho. Botei os dois, um na área política, outro na área religiosa. Estes dois homens têm mudado as coisas na Cabo Verde. Francisco Carvalho e Dom Hildo. Eles fonte de inspiração, um na religião, um na política. Minha, minha católico. Minha católico, nunca te negar. Nascer, foi até, até catequista como é estudante. Minha mãe está pondo isto na reza, você vê? Foi até catequista como é estudante. Minha mãe dizia olha, eu isto na reza. Tinha um catequista, pôr ali, minha mãe era catequista. Minha mãe era de Cáritas, no dia de família religiosa. Mas Francisco Carvalho é um revolucionário, tem revolucionado a política cabo-verdiana, porque você o que é que me Francisco Carvalho que me agradar? Você o que é que ele dizer? Ele dizer perder, preferir perder maioria na Câmara para acabar a corrupção na Câmara. A dizer sim. E depois torna a dizer. N ta preferi no no faze obra na praia ke no ki ta kume dinheru, no ki ta ten dinheru na bolsu. Perguntau ke ki N faze na Porto Novo, pa mi regadu saúdi la. Perguntadu o ke N ta faze ku sentavus ta entra la. N ta tra di nha bolsu, N ta ajuda konpleta algun koza, eletrocardiograma, aparelhu di stomatologia, ma pra. Gentis, é algen di kela ki nu meste na Kabu Verdi. I Ministra di Saúdi Filomena, nhos dia sta kontadu i N sa ta odja nhos, nhos ten kulpa. Anhos, anhos é si ki nhos faze Kabu Verdi, men. Anhos é si ki nhos faze Kabu Verdi, si ki nhos el, es es destrutura profusionais de Kabu Verdi, men. Nu ten ideia di, nhos sabe ki más di 100 pilotu di Kabu Verdi sta tudu ta voa fora di Kabu Verdi. Ele, pilotu sta tudu na txon. Kabu Verdi ten aproximadamenti 200 pilotus, kopilotu ku komandantis. Ma e ten kes go ki é formadu go ki nunka voa. Kabu Verdi é un país absurdu, bu ka ta ntende. É un país tristi i lamentável. Ma dja N ta para pa li, N ten nha konpromisu, óra sa ta da, N ten koza di N ba faze. João Lima, ku muita pena, N ta txoma-u nu ta papia na privadu. Djentis, nhos konpartilha es vídiu li u másimu pusível, ma N ta ben konvida-l pa el faze live ku mi di otu manera, ok? Tive txeu audiênsia, ma sô ki duen pamodi i es fika ta korta live, algen ta sai ta entra. Live gósi li sa ku 3900 algen ki odja kel tudu ta korta, ta kumesa, ta korta, ta kumesa, ta korta, ta kumesa, ta korta, nu fika sô si. Ó João, dja el torna ben, dja dja N kansa. N sa fla nhos klaru, N sa ta respeta-l, mas Alex. ó João. Alex. Yes. Alex, só un koza só. Só ouvim un koza só. É. É, escutar pa bus. Não ouvi? Quando me vem de Porto Novo, mas pôr-me o nome de São Vicente, já chama médico de povo. Portanto, me está continuando a povo. E que te bem calam, que me que te poder matar-me a hora que quiser, mas por causa nobre, que é saúde humana, poder matar-me a hora que quiser, que ameaçar-me três vezes, pode dizer. Nunca tem medo de morte. Haja ameaçar-me. Ontem, ontem, uma pessoa dizia-me porquê que me está a pé, lá na rotunda Ribeira Boto, me dizer porquê. Ah, não, as coisas que vou dizer, tu pulverizar no São Vicente, vou ter que te andar na táxi ou andar a pé. Me dizer, andar a pé. Vou dormir na boa casa, vou só. Dormir na minha casa, me sou assim. Sem problema. Também é só, ouvi Alex, mas nunca tem medo. Hora que quiseres matar-me. Um causa nova. Não te morrer. Mas, acho que silenciamos. Acho que silenciamos. Agora, eu tenho que falar de saúde um dia. Nós olhar, o sistema de saúde cabo-verdiano está podre de corrupção. Inclusive, grandes escândalos, está a dar cadeia. Nem pagar dinheiro, vai para cadeia. E tem que ventilar. Poder, tem, poder cortar, que cortar. Mas a mim, João Lima ali, natural de Santo Antão, que também calar. Tem que ser possível integrar meu trabalho. Se me, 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 olha, cortar a minha cadeia de investigação, tenho que investigar. Não tinha trabalhos para fazer. Cortar-me ajuda dos meus filhos. Meus filhos. Gente, tchau, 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 tchau. Nunca pode aguentar mais não. Tchau, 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 tchau.